ʻafio mai ia, ʻafio mai Siosiua Taulanga, Talitui Telefoni. ʻAfio mai. Te u valaʻau atu tatou mai, ʻo tatou mai fakaʻaso mai tonu mo te lei. ʻE leo tau tule sa tatou Tamai. ʻE valaʻau atu le paʻia ʻo tatou faʻasinga lelei ʻaso tatou te tutunaʻi. ʻAi noa tatou patipati mo tatou fiefia ʻo ʻafio mai Tamai ʻo tatou puleʻanga, ʻa e meʻa ʻo e uso ʻi he ngāue. ʻE leo ʻafio mai, ʻafioʻi ia ʻAke Pō, Mōsese, ia Vitoni Tui. Fakamolemole ko ai le kamupani na ʻafio mai ʻo nonofoa. Nonofoa vaivai loloa. Ia, ʻafio mai ʻa lau ʻafio. Ia, ʻalala mai lalo, lea ʻo tau ʻi taku Tamai. Ke leo ʻo nofo ia Tamai ʻo e puleʻanga, pea ne paʻia lasilasi ʻo Sitaulanga. Pea ngāue ko ia ʻa e ʻOtua, ʻafioʻi Tamai Taisa. Ia Samoa mo potupotu. ʻO mai ʻa tatou siʻi se mo hua e atu e kau taimua. ʻE viʻinga mo le ʻalofa ʻo e ʻOtua. Mālō le pale, mālō le ʻonosaʻa. ʻO tau sā mo faingataʻa, ʻe ne mo fai ʻo toe ʻo, ʻi ai sa mātou tala. Sau se taimi sema sai tula, ʻami le atu ko niu mo le faʻasau. Tala ʻo tatou tapau. ʻAmi le tausala, pea lau manga ia tapa ipu le tatou taeao, taumafa le ava. Le mātou ngāueʻanga, ia nalo fai noa lava, ia e tuʻulanga ʻo le ʻaso. Lea ʻo tatou alo atu, tatou ava fakapeluaʻi. Ia e fakamolemole. Te valaʻau atu le ʻafioʻi Tiakono mo hono faletua, ia, tou talava lea. Tiakono Lopati, ia, mo le faletua ia Mele. Ia, Tiakono lea lea na fai malanga mai mo le ʻafioʻi Tamai. Ia, mai tou talava lea. Muʻomuʻa! Muʻomuʻa! Ia, muʻomuʻa Tuiʻu. Malanga makuia ʻi lau ʻafioʻi ko le ake pe pō. Ko le la ko le ʻea, ko le la ko le kai. Sa tau pai kakai. Ka ke fai lau ʻafioʻi ko le Tiakono mo le faletua. Mālō le ʻalofa ia Samoa, Sū Sapa Telo. Ia, ʻalo a ko e pō, e kau pō. Ia fakatafa mai, na oka. Maunga Kele, sio ʻo i Mangai. Sio le ko ai sa. ʻAu ʻo Sikaulanga. ʻAfioʻi Tiakono mo faletua. Ia. Fakaʻuluʻulunga ʻo e nofo ʻa Kofi ʻo upu mai. Matangāueʻanga pō puleʻanga ʻe fia. Kuku mo Kamaliʻi. Ia, ʻAle ma, ʻAle ʻEseʻese. Puleʻanga Talavou, ia. Puleʻanga ʻi Sini. Langi mā soifua maʻua, mālō le ngāue, mālō le kapukapuaʻi. Fakafiefia ua ka ko e oʻo mai Sini. Mo le silafia ʻe lau ʻAfio ki he ʻAkoako mo le Faletuʻa ʻo New South Wales ʻakoa ni, ʻa makama ia ke pa kau mai Newcastle. Ua lea e mako fakalongolongo, ia ua sa ko mai ʻo Sini. Sini usi ka mai meʻa taki. ʻA New South Wales, ʻo le meʻa ʻakoa, meʻa kele. Ia pe kau fakamanga ko lau ʻAfio. Ia. ʻAi ʻoku ke lei Hukufia. Le Vaikā mo le Vaimoe, lenga momoʻi ai Tangaloa le folasa. ʻE muʻomuʻa au kau fakapoipoi liliʻa. Pea ʻo le fekalaiʻi ai le ʻalofi Saokupu ngai le malaʻe ʻo le Vavau. ʻOku ke kaia foʻi le kuka faikoa mo koloa muloa. Kaia foʻi le punga vao ngai le fasounga. ʻI he ngeʻesi ʻo Polangi le Kapuikea. ʻA upu ai le ngākai fale. ʻE leʻo le lau ʻa Mangu. ʻA le fakamuli ʻo ʻaku kulou. Kau ko ia lai panga kio le kau tianga ngai Siuamoa ʻi Fakasaleleaga. ʻA ua kuku ko fai kupe ʻo le kau lafonga ngai ʻAkua. Lea ua uma ʻo makiu ʻi ofe ʻa kau kai. ʻA ua ʻo lea ua seu ʻi fomua. Kau kai aliʻi lea sa fakiu mai ʻa au mamao. Lele fai sa fasau, ki linga ma le fau ʻe pe le fekalaiʻi ʻi makila ma le opeloa. ʻA ua ʻo lea ua sau le vanga kiu, kau mai le vanga kau. ʻA ʻo lou mamao pea lango le vaʻa ma fau ʻa folau. ʻA ua le lako ʻi le kai, ma le ope ʻi le kai. Le lako ʻi le ʻea, ma lou sa kau ai ngākai. Le fia mai ʻa lau ʻAfioga ʻi le kama ʻo le puleʻanga. Fia mai lau ʻAfioga ʻAkiʻepiskopo ʻo le puleʻanga Samoa ʻi ʻApia. ʻO le ʻao ʻo le ʻEkalesia Katoliko ʻi Samoa. Lau ʻAfioga ʻAkiʻepiskopo, Mosese Vikolia Kui. Pea le paʻia ʻo le faingamalanga mamalu. ʻA ʻo se lupe fakalele, ʻa ʻo se kaulanga soifua. ʻA ua le ʻafio ʻo Saʻo ʻe Fā, ma le Falefā ʻo le ʻAiga Saʻo Malau. Maliu mai lau fekalaiʻi lavea ʻo le Alio le Kū. Le ʻAki Pogiu ma le Fasau. Ma le mamalu ʻia Safoku. ʻA le ʻafio ʻo le ʻAiga Safeʻukuivao ma Saʻo-Aleisa. ʻAfio mai ʻa Loli. Maliu mai lāua makua ʻia Iuli mo Moeongoongo. ʻE malu le fale akua ma kangako le kui akua. Ma le mamalu le kofi faasolo le ʻai ʻo le kupu. Ma pea le paʻia māʻolunga ʻi le faingamalanga mamalu. Le Uali Kaeao. ʻAfioga ʻi ʻOsi Kaulanga. Uali Kaeao le paʻia ʻi Kaikaifongo ma Kagaluega ʻi Fia. Le Uali Kaeao le paʻia ʻi Kapau ma ʻAiga. ʻA ʻo se usu fakalolo le fale ʻUpolu. Ma le mamalu ʻo Samoa ʻi Siki ʻAusikalele. ʻO ngai ai leo le mākou kali kaunga. ʻE mai ai lou kalanga ʻakoa. ʻI lou mofoa vaevae loloa, ma lou fala mofoa loloa. Lau ʻAfioga ʻi le kama ʻo le puleʻanga. Sei au liliu ange. Sei kau saʻili se ava. ʻE angakongu ai lo kākou kaeao. ʻE fai ʻa kau kupu, ʻa kau kamaliʻi, lo kākou kaeao ki te fā. Kula sia manga. ʻAmi ʻa Valeipu, ʻi ʻAfioga ʻi ʻOsi Kaulanga. ʻAmi ʻa Valeipu, ʻi ʻAfioga ʻi Kaikaifongo. ʻO Makagaluega ʻi Fia. Polemata. Leamila. ʻApiako Leipu, ʻi he ʻafioʻi Kapau mai. Fakafetaʻi, ʻo leva ka ko feʻiloaki ʻi he ʻaho. ʻO le ava ngei ʻa le Holy Family mei Matuai, ʻo le ʻaiga paʻia. ʻIa, palisi foʻi lea. Fakafetaʻi. Mai ava ko ika lai. Ava Sacred Heart mai ʻo Matuai. Solo mai, ʻau mai. Kala sama. Tako Polepolu. ʻE mai so ko kase wari ke kayau. ʻIa, ʻe makou ke ʻasi ʻeku malu ʻi puʻenga ʻi lau ʻafioʻi mo le kamalu puʻenga. Mo le paʻia ʻo le faingamālanga mamalu. Ua ngā ʻo se ʻaka ʻiki, ʻo se ʻava lekua, ʻo se ʻava ʻe lei fōkia. Leo le amu ʻoli aku. Ua le kei kai ao, ma le kako ʻo sili fai. ʻIa. ʻIa. ʻIa, ko muli ʻia ko ʻoi. Malaka. Stand up. Stand up. Mālōlō atu, paʻia ʻo le maoka, tā ne kala ʻo pea ka ʻo pea. ʻIa, ʻalu ʻo pea. ʻO le nganganga ʻo le nganganga ʻi le ʻau Kelisiano ʻe fapea. ʻIa viʻia le ʻOtua ʻi meʻa ʻoku ʻi ʻolunga. ʻO le fautuanga kuo lotu na fai ai. ʻOua ʻe ke kali ʻe kai pe ke kali ki fakifakinga. ʻAi fakakali se palasi mai le ulo noa kele. ʻO ke manako le ulo noa kele ke ua ka ko iai. ʻO le fakaʻaiʻai ʻa Malia Koa ma ke fainga. Ma mai ma ke fainga ia Malia Koa. Sau ia ka se ulu ko vaki. Ma mai le kali ʻa Malia Koa. ʻAua. ʻAua le anga maua lupe ʻo lupe vaki. Sile ʻo ka sau kumukumu maua. ʻA maua lupe ʻo lupe vaki kea. Kai ua seu le kua le kei aso. ʻAi le ia makainga sau. Ma kua le uloko ku manga ʻi fakua le nguʻu ʻo le kua. Ko le nguʻu ʻo ʻIsalaeli. Mai mai ʻa ʻo ʻi le aso ʻo le māsinga fuava ia. ʻO le aso ʻo le Paseka. ʻO kingi kau ʻa le nguʻu ʻo le kua ʻi le maoka ʻi Palesitina. Ko le lau mua ʻi Yelusalema. Mai ʻa ʻo ʻi ngā ufakakekele le ngofo ʻi kua ʻi Yelusalema. ʻO ka kulaʻi lea ʻo Losi Kaulaka. ʻA silasila ko Losi Kaulaka ka falu mau ka ua malu mau ʻo kau kupu. Fapela ʻa ka sa fefinga. Fa uka ʻi se melelei nga ua. ʻO uso ʻa e ngofo fealofani. Ua uso ʻi kupu. Uso ʻi ʻaiga. Uso ʻi faluponu. Uso ʻi kala lelei ʻo le ngaluenga ʻa le kua. Ua kuli lea ngai mau ʻo viua ʻa e ʻapuʻapu maka ʻo fie mau ʻo Salafai. Pua ʻoa mau ʻo mangua. ʻAi moe ʻa pukia mau ʻo fikiuka. ʻO le makemakenga ngai kumu ʻa se ia ʻe moe mau ʻa le ʻapualo. Ma ke manako fapenga folinga ʻo le kakou aso. Ua se kau konga ia sa ʻo le kakou aso. Ua kau ko kafa mangingo le ako ka malalenga mo e fiki mau polonga lalo kui konga. Le ua kau mu. Ua li kia le matangi pe le fakalanga ia pupu ʻi vau malanga folau. ʻAi makemake le ʻaiga sakanga loa langi. Ua maka ia le pae pe le fakalanga le ngaka ʻi fale. Ua malie le sina mio pe le fakalanga ngai sa le ʻamua. Ua malie ʻo le suafa le kamalo ko masaka. Ko mangaku lea. ʻO ko ia le fiso mo ngalau ko fafo le anga mo ngaka. Ua sa mo ua uma ngongo fausa. Uma fai nga aisa mo ia sa. Ka kulau le fio le kala lea le ʻa Losi Kaulaka. ʻA fio le mo fa pelesiteni ʻo e ʻEkalesia ʻe fia. Ia fa pea foi le paʻia ʻi ʻaiga mo. Niu mei lei kuo le kala. Fa malulu aku. ʻO le aʻu le oʻo ʻi paʻia ma mamalu ʻo le mako faingamalanga. Langa lelo ma lafo lua le manga, ʻo uli sau i kula, fesina faʻi fakalengo le kaeao ma le asu. ʻO fakapea lea, ʻava. Ngali kaeao mai le ʻau ʻosi kaulanga, paʻia le iku ʻaiga sa. ʻAva ngali kaeao mai le nofo ʻa Pelesiteni ʻo e ʻEkalesia ʻe fia. ʻAva ngali kaeao mai le paʻia ʻi ʻaiga Falepolu, ia. ʻAva ngousu fakaʻaloʻalo mai ai Pule mo Kukua. ʻAva ngousu fakaʻaloʻalo mai ai le Samoa Pokupoku. Fakapea lea. Naʻa fangafua lou fanga ʻe mangalo lou leo. ʻAi se u liuaki se u kaukala ʻi ʻava. ʻAva ʻo ipu. ʻAva ʻo ʻava. ʻAva sa fai mai ku le ngaoa ʻe vele fala. Ia, ngaahi lea fakamoemoe ia, faliu esi fanga moulunga. Lau ʻAfionga le ʻAkipi Ka Mao le ʻEkalesia, Puleʻanga Samoa mo Pasifika. Ka pea foʻi le siu mai, ka ma sosoangi ma fukua. Kaukala ʻi le ʻo fakaʻaloʻalo ma le ʻo Peni Moka. ʻO ʻi ai le lakasi. ʻO ʻi ai le unga le sa. Lua ku ngasi felafoaʻi ʻa ʻo malaʻe. ʻO lava ma koe. Fakapea lea, ʻa fai ela pule. Ia, pule ʻi se kama. ʻAu lei pe ʻo. Kae ʻaku le fongo le aso ma le pulanga ʻo le fakamoemoe. ʻAlo ʻi lau fakasoa, ʻo sua le laulau. Kai, kai e. Mangaku e. Ia. Ke ale, ʻawa le ipo wale. Le ʻAfionga le ʻAkipi. ʻO ia ko le 400. Kai, kai faso. Kai, kai mau. ʻAwa le ipu wale. Ma, sosoangi ma fukua. Mole ʻaku 200. Pule, pule. Faso. ʻAwa le ipu fekale, ʻosi kaulanga, mafuka nei atu. Kai. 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 Mālō, mālō. Kai pule, mālō pule, kai mālō. Mole ʻaku 200. Ia, ʻava ia māngō. Lea māngō wale, kumi kaulanga ka ko asu. Kai, kai. Kai, kai ʻava. Ua longo ʻi kū, ma ua sopo ʻi kū. ʻO pei ʻo le kala ʻi le iku, ma le iloa ma le kakati. Tolonga maua foʻi le lupe, ʻApe. Kui Samoa, mo kui kui loa. ʻApe. Ia la sisi e ka ko kau. Ei, se mea ua, se pule ai. Kau anga ka ko ui fai kokoa. Ko e fai kokoa ʻo le aso lenei, kae ʻoku ke silafia. ʻA fai la leo e fika lai ʻa makar ka ko fakamoemoe. ʻO ngalangonga leo le fangongoa. ʻO le fia mai ka ko kama. Mali. ʻO le pule ʻo ka ʻo le puleʻanga Samoa pia. Ma ka ko nei ʻAusikalia. Ia akangia ai ʻi le anga ʻo le ka ko ngalue fakasi. Mali. ʻA lea e fakafofonga mai ka ko kama. Ia leo ka ko oso le fai kokoa. Ka ko le oso le fai kokoa. Ia la e maku ai malu puʻenga lau fika lai ia. Ia. ʻO ngosaʻi mai. Ti ʻo ka mafai ʻa ua pulanga le fakamoemoe le aso lenei. ʻAlu ʻalu sua kanga le vakele. ʻAi, ʻai, ʻai ifo ia ki ʻoe fuingi ʻo le lapalapa. Ia. ʻo ngā mākou fakatena le fai. Ko e anga ngā kala hoa kua lengi kula o le aso. Ia, mālō, Puleʻaʻi. Te u fesili atu ai kala lea, ʻaiga, ʻo le ʻa le saʻunga ʻo le meʻa lea. ʻO lea lava ua ʻai lau ulu pākele mo le makagaluega lea. Ngā ʻa maka mai ʻa le fakamoemoe lea. ʻO fapea. Meʻa lea, mali li. ʻApe. Pulanga ʻo le aso lengi. ʻE vange ʻa le ʻe fakaʻaloʻalo ʻo le ʻAfionga ʻi le Kama ki pe pō ma le ʻau malanga mamalu. ʻO e punge sa puʻo ʻi ai le kao. Tā mangumangu lava ʻi ngangeʻi kulaʻi mai si pulanga papenge. ʻO loʻo akangia pea vaeange ʻa le upu ʻe ko ia kia. Lengilei ngofo feʻalofangi ʻo Samoa ʻi ngei. Mo ʻuma fakaoko le alafua. Ma kapenga ʻi le kaikainga kaikai fongo ma kaikai ʻo mafukanga ʻo loʻo kau ʻavea le ngāluenga lengei vaikau. ʻO ulo kong le ka ʻoko ele launga ʻo le aso lengei. Te kai ange. Lea la ua faʻasala ʻese lou vaʻa ʻi lengei kaeao, langonga le fangongo ʻape. Ka ko ʻo le meʻa ua ʻuma ka ʻoko ele ka ko polokalame. Sau se kaimi ʻo ngā fālele ʻo le ka ko makauku. Faingataʻa ʻo lea ʻe le ʻAfionga ʻi le Kama ki le pō ma loʻo anga fakaʻaloʻalo. ʻO ke fakamālō atu ia ke Kama Makua ʻo le niu lava ʻe le kau saua. ʻO le vaiaso ʻo ke angei, lelei ʻa le fakamoningo mo fakamālō. Ko e oʻo mai ai kala ʻo mākou le sau ni pē mo le fakamoningo. ʻE ala la lea ʻoku kakou feʻeseʻese ai ia. ʻAi malie ia, ʻe lea ia, sala lava ia ka. Wau ma. Ai. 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 Malie lo ka, ko le lē si malo na ma. Ia. Ai. Kau sola ko e nganganga ʻo le kaeao mo le aso. ʻOku ʻi ai e kālofa ʻi he faingā malanga mamalu. Mamao vasa ʻe fia ngā fia mai ai. Fia mai laki e pipo. Ia ʻo lea lava ʻe maua ʻe kākou le meʻa lea ʻo le lē feʻalofangi ma le lē fekukungaʻi. Mai ai lea ʻo le kāofi ʻo Puleʻaʻi. Ia, ka le ponuka. Le alo ko finangalo. ʻO lea ua fakakamukau atu. Lafo mai ʻa kākou la ua ia ke au ke kau fai ʻa ke kula kaeao mo le aso. Ua kākou feʻiloaki mo kākou kama, faingā malanga mamalu. Ia, ia. Suku ai masange mea la kumu e kumu a mala e ua e mea lei. Ia ua nge mea foʻi le se fai mo nga ani kongu le so le fio mel ka ko mama faingā malanga mamalu. Vaeange Samoa ko toko maulunga la ua sikala. Aka poe fele mousu. ʻAlu e ngā tukala ia ua ka ko kaeao si fai ma ka ko mama malanga mai Samoa faingā malanga. Ue le lau. ʻAlu vafikai. Ia o mea pangaku ko inga makua. Sau lava le fua ule ko le moa. ʻAlu vafikai la fekelainga makili. Ia, ʻe kai kongu ka ofi. Ia o lea ka puai ma fifia. Ua le aso ma ka ko mafukanga. Ua fakamālō le fetalai Puleʻaʻi. ʻI ai ʻa le mangaku lengei kaeao lele ua fakakau ava lou sā folau. ʻAua le ko makauinga ʻo se kasi molia le kofa ma le fakakaukanga. Le ngofo ʻa Pakele, Pakele ʻemaise le paia māʻolunga ʻi ngofo ʻa makagaluega ʻeseʻese ʻo Niu Sauti Uelesi. Mai ai lea le mangaku. Lele ʻa ua maeʻa ʻo makuʻu makamanga ka ko galuega ʻi lengei aso. Soalaupule foʻi mangingo. ʻE lele kalikongunga ʻo kaku makagaluega Uolongo. ʻAlo ʻi ngā lāunga lengei aso. Lau mākou fai ʻa le faiva ʻo le feʻepeo le ʻa mākou pakipaki ka hoko. Mo mākou kapua ia lau lāunga lengei aso. Ia lele malie lau kiʻa Puleʻaʻi. Lele ʻa ʻi lunga kumukumu maunga lele foʻi kai soa ʻi moanga sausau. Manuia lau lāunga lengei aso. Kālō, kai lau fekelainga kupa. Ia lava foʻi, ia ua kupu fakangofongofo. Pare ko fā, mai se foʻi, ia langa ʻo e ngā muaʻi fai fā ia Samoa. Ka fikai mo le, ia ngalo malamalama, ia ua lengei aso ma ka ko mafukanga, ka fikai mo le fakamanuia. Puleʻaʻi, papakaia ma loko langonga ʻo Fakuʻaumea mo Mulisinga. ʻE manu ʻi le kausinga Laumea mo Laʻai. ʻA e ke seʻe aloaliʻi ia, ʻe ke seʻe aloaliʻi langa ʻo le alo. ʻA e saua, ʻo le mālelenga foʻi lea ʻi Kuiakua. ʻO lengei aso, pea ʻoku fakamālō atu ʻa mākou ʻo mai ʻo mākou lē feangai mo le ngāue. ʻO le kapu ʻo le ʻeleʻele lenei. ʻA ʻoloanga ʻinga faʻauluulu kalae, ʻe kala le ngafa mo le faia. Kala. Tanga le uka ko le kumukumu ʻo le lalolangi, le ua fio mai le kaku. ʻO le au pule lo loko, nge kei ua vai mangua le fakamoemoe. ʻA e ngā ngā kapakapa, kau kuanga. ʻE fio mai ʻo le fio lava ʻi le lilo mai au. Pale feangai mo le ʻau faigaluega. Manguia lau faʻukanga lau seʻe ʻi le meʻa lilo ki kapua. Ke pō le fala. Tuʻi mai le muli ʻo le papa. Manguia lau faʻukanga. Fakakasi le ʻOtua mo oe. Alo, alo, alo. Kai lau fetalai ka ape. Oi lava ka moe mangakungaku ʻo valu kau singa kama ʻo le suli feangai ma. ʻO le suli kau aʻu foʻi. ʻE ai mālō fakaʻafikai le uka mamao le uka loko. ʻIa ua nge ʻaso ma ka ko mafukanga. ʻE ui ʻa foʻi uka mua fakafetauli. ʻE ia le kaofi. ʻIa, ʻo le ua mai le kua ia ki ta kou mengei. ʻIa, ua fakaʻafikai pule ai. ʻO sa ua le kaeau nge ʻo ke lāunga. Ka fia lāunga nge kaeau. Nā ngā ʻo se kaeau ʻese nge. ʻO se fakaleleiʻi fou nge le ʻEkalesia. ʻIa. ʻA kākou kuʻu la nguʻu ma le lako ʻafioʻanga ʻi Samoa ma le mālō Samoa. ʻI lava. Lava lilo mai ava ka mālō la le fio mai. La ie. ʻIa ʻo lilo mai ava foʻi nge ie. Kalakala ngoa ko ngā pele a kule ai. Lau pule lau loko. Ai. ʻAlu ngā fetalai. Pele malia lau kia. Ua nge ʻaso ma kākou. Si faiva. Alo, fakaʻafikai lau fetalai ka seve. ʻE ua ia ia ka ofi foʻi ngā. Ka fai ʻo lilo mai ava lo. ʻE la ko fetalai la ʻo lilo mai ava. Ai le fakaʻafikai, ua pule lava lau finangalo. ʻIa ua kākou mafukanga nge kaeau le ʻaso. Ua ai. ʻIa, salo le ua mo le mākou galuega. ʻIa, ke pongo ale, ni kaeau ma le kākou fisilifaʻinga ma le kākou kuma. ʻE le ia si ma le upolu, ma. Mo ngoa le kei kaeau. Mākou kaloa, ʻe la mākou kapuaʻi ma le nganga le fakaʻaloʻalo. ʻAlu fetalai ʻe malia lau. Lau kia ma ʻe malia lau lau. ʻAlu fakaʻafikai, fetalai nge kamausu. ʻIa, ka ofi, ʻu mai au nge galue. ʻIa, fakaʻafikai foʻi mo le fakaʻaloʻalo. ʻIa, la mākou, kau fai ʻa galuega ua nge ʻaso ma kākou mafukanga. ʻIa, pa ia ʻaiga. ʻE mesi le kei kaeau, ua le fisilifaʻinga. Le ʻaso ko finangalo, ʻia fakamanguia mai ia. ʻE le fai ʻa kākou lāunga le kei kaeau. Kai. ʻE la ngau kapa kua ʻe le fatosi. ʻO le ua ko e kau muli fangua le faʻao le ʻEkalesia. ʻO le kama fai mai le kusi na kofi ʻe le fanga mai. ʻO ʻaso fapengei. ʻA ʻo ngali kia fangua ma malae ʻo le ʻakanui. ʻO ngasiʻi leo le vaʻo falupolu, fakaulukanga. ʻA e au ai ngapisi ʻo le vaka. ʻA ua foʻi ʻa kākou ʻo le angu. ʻE ke silafia mo malamalama. ʻA kākou ʻo le anga fangua. ʻO ngafua lo lo sa fakakalanga le kapu lo ka fakae. Lo. ʻE leʻi fakakoluingo paʻia ʻo Samoa. ʻE kasi ai saua. Lua ia ʻo fulai pe lua ia te. Ka pupulu ka ko fakau. Iu lea. ʻE le fai vavale so loko. Lea ngole. Ma mo le ngai atu. ʻO mo kofu. ʻA e nganga fapai aku langa la mako vai ako la alu lolu sa. ʻA ia le malia lau kia mako ka pa. Bale, nganga fa lolu. ʻAlu, fakaʻafikai lau fioka mkuanga. Le ai o fai mua, le si ko le. ʻE le si kamali, ʻe le se mau kua. Fakaʻafikai. Mo fakau, mo kau mai. Fakaʻafikai fo mo fakaʻaloʻalo, mo fakamanguianga. ʻIa, fakaʻafikai. ʻIa. ʻIa. ʻIa, ʻe le mau le. Le ngā sa le mua. ʻE ua ka pasa mo ngi ʻaiga te kai le. La ʻe faʻangalo mākou ngeku, ka mo pokopoko. Kalo. Ngeku mo pule. Kalo. ʻIa. Lafa ʻo e kui aku fang. ʻIa, ko e sa ko mai ʻo ngā fo mo sa ko mai le kui aku. ʻIa, ʻe ʻEkalesia mai ia. Ka ʻumi ka ko kai au. Ko pakele fiu mai kai kanga me ngā singi. Palamata. ʻIa, me ngā se fai ngā malanga. Mākou fakamanguia ʻeku lāunga, le fai ngā loa mākou ke fakamanguia. Mālō, fakafetaʻi. Mo le fakamoʻoniʻanga. Lo maku mofuanga, ʻa e mangalo lo maku leo, vaku le fio mai o. Fio mai le aki pō. ʻAi lo maku mangaku. Lei o aso fapenge, o fakamoʻoni kau mo lau sefua, ma maku kapua ia. Fakamangu ia ku le launga, ʻa e mangua. ʻO kaku kamaile maka o se mehu. Upu ua faingofie, short and sweet, mau ia launga. Ia, ko ua ongo fai aku ai, fakapuku mai, ua ʻumi le aso. Kai. Ia. Paʻia le ngofua ko o mafutanga, pa kasi o kako mafutanga. Aso ko finangalo. Amu ia mai ia maka kako lau ngai kaeao. ʻAve ā lou leo ʻe fai mo sui ʻo le lainga angafoa. Pule ai. Ia malele lau ki ai. Manguia le lau. ʻAlofangia le ʻOtua lou fofonga. Fakafofonga tako kava ai maise. Malu e puleʻanga. Manguia lau lau. ʻAlo, fakafetaʻi mo le fakamanguianga. Makou ke lei masalosalo. ʻE ua fo fakamanguianga mea ke ko kai kai o kako mafutanga. Ia, ia le, ko fuaki a kongo. Ia, sau ko finangalo. Mai langa e, le kia kongo, fai ko, e me ko kia kongo, le isko rua. Ko le loa la, ua le fi, mai le fio, le ki ko. Fa sa o le mea le mo ka ko. Ia. Ia, ko ʻumi le aso. Fanganganga le kua kalai lo fong, sa ngole kua ka fanglong, uio faiva. ʻAlo, fakafetaʻi, lau ʻafio kia Kongo, fai so ʻaiga. Right. Falo lava. Kaeao. Ia. Ia lau ʻosi kau lava. ʻE Kongo, ʻe le aso ngei mo le kako mafutanga. ʻE ngei le ka ofi, ia. ʻO le ua fio mai le kako kama. ʻE le se fuku mo ka fea. ʻO le ngafa ʻe kau le langi. Mai ai leo le ka ofi o pule. Ia lau ʻosi kau langa. Ko ia, lau ʻafio fa. Ia ma Pākeli Polesi. Lau ʻafio ka Makusi. Lau ʻafio ma Pākeli Feleti. Ia ma lau ʻafio ka Lolesio. Ia i manga ko pule ʻe kaeao ma le aso. Kape. ʻE pale fea ngai au ko ʻafio ka. Naʻe le ʻafio ka le ua fi mai. Kele alo fia kau kala. Anga ua ko fakafofonga le amutanga kaeao ma le aso. Ngai ai leo lo ka ofi. ʻO le ʻalafu aku ia ke ʻoku ou fakamolemole kaeao ma le aso. Fakapuku ai foʻi. Kele lo fia kau kala. Sia kulanga kaeao ma tako fakamolemole le aso kei. Sili o kalafu aku ia ke ʻoku ou ke pale fia ngai lo wale fia ma le ati po fia mai. Wale aso ni mo ka penga mo le fia mai aso. Ia le u mai mangua le aso ni. Ongo kako. Langa la lea, fia mo ka ke faki o le ko ina makua. Nasi fali fia mo ka ke le Molesi Feleti. Lolesio, ia ma Makusi. Le launga ngā o kaku fakamolemole kaeao ma le aso nei, ma lou falo lava fakafetaʻi. Kai o le kua kasi a leo lau mea sao kanu o sui. ʻE umi e lou ola. Au kāinga le la. Ia Pākeli Faki, Pākeli Molesi, Pākeli Makusi. ʻE ui ai le ʻoso kako faiva le. Ni o kako momoʻo le koko mo le fue fainga elo, le la le kua vaku le upu kua ia kia. Kua fefele. Sa ua lau ʻafioga Pākeli Faki. Leanga mo ia le ingi lau lolo. ʻE kele aku fakamanguianga ia kia. ʻE manguia ka malo ale ku ele kula. ʻAi alo ia. Manguia lau launga ni kaeao. Mang kangofia ko kaku fakamoemoe. ʻAi ele faukuanga ʻe lua ofu ʻe mamalu al ka maika. ʻO le ofu ʻo le olo mu. ʻE kokoso. Ia ma le ofu ʻe kau ʻo le minisikete pupu. ʻO longa uinga la kaku ʻo le minisikete pupu. ʻAi kaku koso. Manguia kaku fakamoemoe mo pela lau. Mālō foʻi kalai polu malu kau fakungei. ʻO le au a kasi le fakafokinga o alea. Ko le kamalo ʻo solo. ʻO le a fai se kala. ʻAlu a le kamalo ʻe pupu. ʻE lua foʻi aka. ʻA le fakamanguia ma le fakaʻofa. Meʻa lea ni kaeao mo le aku fakakekeli. Tau faʻinga lei mafingi. Tau ko fa, fai ko fa le mu, e foʻi paʻia. Ko e sangei, ia ko, ma le malu sa mo. ʻE leʻei se makula, ko ai lau la ko e launga ko e lau fio. ʻO e faʻao ʻo e ʻEkalesia. Paulo Makukala, faʻafikai leva. ʻO kuku kaeau. ʻO lea lava ʻo ke kāfea mo faʻangongua ʻi le akunuu ʻesa. ʻOku ou langona le fiefia. ʻO faʻafikai leva. ʻO kaikainga mai mo soifua. Ma kaikai mai lau ʻAfio mai. ʻE silasila ʻi he saofaʻinga ʻa Samoa. Konga ʻo le akunuu. ʻE lē faingofie. ʻE lē faingofie. Mai lē kau fakamatala ko foʻi. ʻO e silafia mai. ʻA e faʻafikai le fua. Ua mafai ma ʻavea ʻo ʻafio mai. Ma ala e kaikainga mai ai le lafu ma. Lea ua e silasila ʻi ai. Ola mako kalo. ʻIa ʻi ai se ʻai ʻo lau faingamālama. Ma e au vasa mai ai vasa ʻe fia. ʻOnga ʻo lou fia mafuta mai, lou fia faʻiloa mai, le feʻau ʻo e kalelei. Lea ʻoku fakafofonga fakalongolongo atu ʻa e paʻia ʻo Samoa ʻoku koko. ʻI he mafuʻanga ʻo lou fia mai. Naʻe ʻi ai e fakasoa mai sou finangalo. ʻAua se manuia ʻo matou ʻo lou. Kalala mo pāpāʻau ʻi nei ʻi tino. Meʻa lea lau ʻAfio. ʻO le mako kala lea, ʻi he manuia ʻo fakakafi fē ai, sini nei. ʻAua se fakasili ngā mālosi, ʻi lou soifua ʻi lali ti. ʻA e fakasilisili ʻi lali anga. ʻAua le feʻau mo le ngāluenga ʻa le ʻOtua ʻoku kofi ai lau ʻAfio. Pau ala mako kala. Lau ʻAfio, ʻikai ala pē le fai mo le fai meʻa konga, mo le fai meʻa saʻo. Ko e ngāue ʻe ala mai ai fa. ʻO le apoapoʻinga foʻi lea ka kinga lipi, ngā ʻo ai i mako, fai le meʻa konga, ʻe maʻu ai le meʻa lelei, ʻe fiefia ai kanga. ʻO le mako kala lea, ʻo le fangaka ia mako, pē ia fai. Ka mālō solo e kuku, kuku ko ia ngkai. Ala ka ko alo ʻa ia. ʻAua ʻo mai vai ʻa sua muli ʻau, ʻi le ʻalofa mo le angalelei ʻo le ʻAi, fakamālō, tala ʻi lau ʻAfio, Pakeni. Koko vai ʻo le nganga palu ma tale ka faʻaroa. ʻIo. Ka kuku ʻo ka fau ma lupe pe si a faʻalele ni ka ia. Ka ma kili ko ko ma pe tala ʻi vai. Rongo tuku ta ia, ia. Talenga ko ia la fai kau kele le kau ata inga kai alo par kai tua. Au ʻAfio ma ka kele ko le ia se ku par kai ni ma ua ina sa ko ma ni kai au. Kai ina fa moi moi. Ine se pa ko lau. Ka ko mai a kasi pe o se kalai lau ʻAfio ma. A ka ko kai ia si mea le ia. ʻO le soifua ʻo inga le ʻAfio ma ia. Mai ai ʻo se wa. Ka kai fenge fa mau ve ia. ʻO upo le aku. ʻO fa pa pau ko. ʻO fa alo sa vai. ʻO uo ko. Pule sa vai. ʻO manga ko le. E pule le ko lang. ʻAi pule sa vai lo lang. Ka ko alo le ko. Vai ai. Vai, vai ai. Ka ko alo le ko le ko. Ko mai ma uia. Fau. Fai makangāuenga, meʻa makangāuenga ni mesi. Kile makai. Ia ua ʻo makai. Malaʻe ʻulu le kau kala. ʻA lea ʻoku ke vaʻai ʻa moʻo fakalongo ʻa le meʻa lea. Lea foʻi ko e kupu foʻi lea solo. ʻOku ou fakapele. Ia. Lea kufa le kako ava. Kulai se soli lelo. Lau ʻavale lea kuo, ʻe sele mālie la ka ika fakalongolongo. makamaka ʻi lenei kaeao ʻi Lauponga, Masaugoanga. Ia, le ʻOtua, naʻa ʻoe ʻa e mafai ʻe fakasaʻoa makou. Le ʻOtua, naʻa ʻoe ʻa e ke ʻomai ʻa e filemu ma ke ʻaʻaku ai. Leʻi se meʻa makou ke mafai ʻa, pea ʻe le fakamonūʻia mai. ʻAve ʻese kau vela ma ʻi ko kongo makou loto, ʻa e susulu ai lou Agaga Paʻia. Monūʻia kakou atu. Monūʻia lau Tonga lau pō, ia, ʻa ko e tali hoku lau feinga malanga ka ō fakamolemole, soi kuo. Kau, ke lau feinga pākele fale. Ko sa ole meʻa ole inga ko ua mātuʻa. Ui lea la ia mo le foa meʻa kamalo. Fakafetaʻi ai lau ʻAfio muʻa ni ngi sanga inga fiefia mo le matangofie. ʻO makamaka ʻi kalanga ʻi laiku, kalakua, kalakuma, mo kalanga ʻo ngi. Kau ko e fōlinga ʻo le ʻalofa. ʻA le fafikau. ʻE ʻi ai meʻa lahi ʻau ʻo ai le ʻalofa. Ka ko u mafukangai ngei. Ia. ʻAmuli ia angi au ko ku mamalu fakalaka. Au ia ia mamalu ʻo le ʻOtua ka ko ki sulu ia. ʻE lau ka sia mai ka ko. Mai foʻi kau ʻo Samoa. ʻAo ia kalakala ʻi ngāue. Ngonga meʻa lalolangi, meʻa Samoa, ʻe ngonga ʻi le ʻOtua mo lou finangalo. Kalakala lea ʻo kaeao Samoa, kaeao le kala lelei. Fapea ʻo ngau. Kaeao ʻe makangi feangai ma le ako. ʻE kū ai le lāunga mango ma luasi fua. Kaeao ngai ʻi Mangoku. ʻE kū ai le lāunga fuki ma ua pau. Kaeao ngai ʻi Malaeola ma Ngāfua. Kū ai le lāunga ke vanga mai fale. ʻAua le so. Ua papakiso uma kakou le suafa ʻo Keliso. Ua lau makasia uma kakou le mekasi. ʻAua le fia sili le isi kangata ʻi le isi kangata. Kasia kakou. ʻA le aka muamua ʻo kakou ʻava. ʻE ū kula ʻi ʻo ʻava ʻi kula ʻi kangata. ʻE ō le fia le kiko. ʻO kula ngā lau ʻi kakou. ʻA ia kausia le fainga malanga lau fio. Lea mo ai ni kongo ai malanga. Naku afu li afu kasi, nge vei kausanga li afu, kalakala mo pulu ʻo le salamo mo le saili ʻo le ame kongo ʻo le kua. Au afu mai e me kau me le. Ai sili aku le me le kongo ʻo le alofa. Uia ka. Kau ke lo feo ka pakele maku. ʻE ʻava ange ʻe ʻOtua, ʻe ua kakou pisi pai ma ke tupai koi kakou ko ʻio Samoa, ma se koi pai kakou malanga. ʻAfio ka maki pou, ʻafio ka maki ako ko ʻOtua. Ia, ʻo kula kai kasi uma lea ʻo ʻalala ai mali, ʻa e kai koi ʻo ka ʻio Samoa, mo se koi ʻo ʻauʻaunga fakauvaʻa. Kofu lava ma le makaiala. Ia, ʻo ngei feʻau lai hiki ma le paʻia ʻo Samoa ma le puleʻanga Parramatta. Ia ʻo le maku moto, tuʻutuʻu ʻi le loto. ʻO le moto ka kongo lau fionga sae, Samoa mai, sae fefe ai. Ia kala Parramatta mo Samoa ʻo fefe lau fionga. Uia. Kau ke lau fionga pakele mole. Tau ava lea le ʻOtua Tamā, le ʻOtua le ʻAlo, le ʻOtua le Agaga Sa. Fakafetaʻi le ʻOtua ʻoku maʻu lenei feʻiloaʻinga lau ʻAfio le ʻAki ʻEpisekopo. ʻE ofo ʻalofa mo fakatalofa atu. ʻO aso fakapenei ko ā lālolo ngā. ʻO aso ʻe Meli ai, ʻe leʻo se siʻi ʻo matou ʻe lē fie viviʻi e loto ʻi he ʻOtua. ʻI he ʻagaʻaga fakafetaʻi mo le ʻagaʻaga fakamanuia. Kau ki he ʻAfio Pākeliso! Tai. ʻAva nei le ʻOtua mo tatou tina paʻia. ʻO fanongo aku ʻo ka ko e ʻo e miniskirt ia faka-short ko e kako mea lea. Ke fakamanuia le ʻOtua ʻiate ʻoe tatou tama le ʻAkiepikopō. Ia maʻu pē ʻiate ʻoe le soifua mālōlōʻina. ʻAmaise foʻi ʻi lou ngāuenga ʻi he tatou puleʻanga ʻi Samoa. Fakamanuia foʻi tatou ʻo tatou potupotu mai nei. Manuia. ʻAu mai ai, kau ki he ʻAfio ʻa e Tiakono Lapa. Ia. Tilafanga le ʻOtua ʻi le ʻafa. ʻOku ou manatu ʻi le kaunuʻu ʻo Ngāfangua ʻi le nuʻu naʻa lalanga ai ʻa ko ʻi lalo le ʻaʻea ʻi Sisifo. Fai mai le kala ʻa le ʻulungāliʻi ʻo Makunga ma Makunga. Talofa ē Ngāfangua. Ua e kau mai. ʻE leʻo ʻi ai ni kangaka ʻo le ʻaiga. Fai mai Ngāfangua, Kunga ma Makunga. ʻOua ʻe ke lua popole. Ua kangaka loloa le vao ma le ʻaʻai. Ua ngofo ʻi Puʻau foʻi le kaua. Ia ʻe pangā lea, ʻe leʻo se kaua ʻi lalo kimo ʻo kākou meʻa nei. Ia ʻa le kaua ma le fili ʻi le lalolangi. ʻI ʻo kākou maʻu le langi. Ia fakafetaʻi lava mo le fakasaʻoinga mai ʻo aʻu ʻi le ʻamakā. ʻO loʻu ʻa mangaku fakoa ʻo ō mai ʻa ngaahi meʻa kaua ʻo ʻAusikalia. Ia fakapea ʻo singi lea kākou kei ai. ʻA e leʻai ʻo Nusa Uelese. Ia manuia ke lea ke kaea mo lea. Kau ki he ʻAfio ʻa e Tiakono Paku. ʻA faʻalau le masinga ʻo ngakali leo le kaifangaʻi. ʻA kalangoa fungafala. ʻO kalangoa le mafai ʻupu ʻaiga, le mafai ʻupu ʻa le akungu. Ua fifio ʻaiga kupu, ʻaiga eʻe, ʻaiga papa. ʻA faeva, makau kele, le lofisa. ʻO nga saʻasaʻa le sualeʻa. Ma fapea ʻupu ʻa ko inga, lau ʻava lele kua. ʻO nga ʻi ai kali kongunga, ʻa ʻi ai le kua, ua kua meʻa uma. Pea mai lau ʻAfio la kupo, ʻAfio Tiakono, ma lou masiofo, ʻe ua mamalu, ma manguia ngaahi aso. Lau ʻAfio ʻi le Sui Vaia ʻo le Kua, Sui Vaia, ka mapaia, Samoa ma le lalolangi ʻakoa. Mākou ke fakamemelo ʻi lau ʻAfio. ʻOe ua e masangi ki ngā faika. Ka mangalo foʻi le mākou ʻaiga Samoa ngei. Sa ʻo ele upo le fafafine, ʻo le mākou nuʻu, ʻi Falefā. Archbishop Mosese, I love you with all my organs. Manuia! Kau ki he ʻAfio ʻa e Tiakono. Tulaga ʻi le ʻOtua, fakafetaʻi lau ʻAfio le atu pō le ʻafio mai. Fakafetaʻi le mangaku mai au mamoe ʻo loʻa lalo papa au ʻi New South Wales ngei. Ia vea lau ʻAfio mai ma meʻa toe olaola ai le mātou pitolaʻau, ia ma fakatuputeleina ai fakatuotuo ʻo mamoe. Manuia. Kau ki he ʻAfio ʻa e Tiakono Vaisavai. Kai ʻo kai. Ne lea ʻa le ʻOtua. tolu ʻa e ʻū taʻu naʻe ʻi ai hotau tama ʻi he ʻatunuu ʻo Samoa. Muʻomuʻa, sui e ngangana. Lona ua, fai se fainga fou. Lona tolu, walk the talk. Lea ne ʻo tupu, lea ʻi fai talia e tangata. ʻAi sau ai tua mai fakafiafiaʻanga hotau tama. Tele lau ʻalo pele ai. Manuia lenei ʻaso. Au mai e, hau pele o feo ʻa e fonga mai kembe. Ia, ʻe le ua makamea ia le laumua. Ia, fakafetaʻi ʻo le fua maua. ʻO le laumua ia kuo ko ʻakasi ʻe le New South Wales. ʻA fai ʻo kulanga le, ia, ma ko wa kuo ko ʻakasi. ʻA fakafetaʻi ʻo le ua ka feloa i lau ʻafioʻanga. ʻO le vanga kuli pa ai siumu. Ia, ʻa ko mo e ke ue mamu ko mai. ʻE mamu ia le kako mafukanga le ngai ʻaso. ʻO, lau ʻa vale ngai keva. Kele leo pa kele so. ʻAvale le kua. Ia, fakamāngia mai le kua nei. Kua kua ma. ʻA ko nei ʻaso. Mia le kua. Ko fa manga. Ko fa ma ia le kua mai. Aki ko. Ia, ko mia ta mo ko lama. Ko fa presidente, ko fa pe mo la ko na le kua. Ko la ko ngalo, ale kua. Ngalo. Ko kua mai mamuia. Kau ke lo feo kai fanga mai wala kau. ʻAi, so. ʻAvale ʻa e ʻOtua. Viia lou ʻaloʻofa mo lou angalelei ʻoku ʻafea mei he ngaahi iku ʻo e lalolangi ʻi le malanga mamalu ʻa le ʻAfiona ʻi le ʻAkipikipō ʻo le Fāʻo ʻo le ʻEkalesia ʻi Samoa mo so se atunuu ʻoku ʻaumau ai Samoa. Ko le makou tatalo, ʻia ʻaonga le ʻafio mai ʻo le ʻAfiona ʻi le ʻAkipikipō, ʻia ko e kupu ʻo se moemoe fou ʻi Samoa uma. ʻInga ʻia kakaʻi le ngofu feʻalofangi mo le ngofu filemu, ka ko fakaua le fakapulu, ko e kuʻu manumalo Sīsū, ka ko feʻalofangi soifua. Mule ʻoi fakai lava! Kai, kai. ʻE ava lea le ʻOtua. Mai ka mangaʻo, soe vale langi. ʻE fia pā ia vai ku. Kau si fonga, fonga vai ula, fonga vulu, fonga kitea. Ua ʻo maoka lea. Nga momoku ai mo soʻo le avei. ʻAi ai ka ngaka lai fai fau. ʻAua ku. Nga fapele ʻa le lomakua. Lolo fai ngā male ʻaiga. Momoli ai mo fusi mi ka maleu. Nga ia ʻo ola. ʻAua e fakali mai kuala ʻo loku angange. Mo le kapoʻinga, ʻaua Samoa. Lengi ʻaso mo le kakou mafukanga le ʻAfiona ʻi le ʻAkipikipō. Momoli mai malu puenga. ʻAua le kakou mafukanga lengi ʻaso. Kai komu fo le kaofi. ʻO le ʻakenga ia, le ʻalekenga ia lo fikakalo. Umaʻanga ʻa Samoa ʻo loʻo au mau komu ʻAositelēlia. ʻE ni mako kali komunga, ia, ʻo le ʻa fai ma moemoe fou. Ua lau ngaluenga, kau ʻaki ai. Manuia lau ʻAfiona. Kai. Hau ke lau ʻAfiona, kai fou mai palama. Tai, tai, pato. ʻAva lelei ʻOtua, fakafetaʻi tele ʻoku matou feʻiloaʻi fiefia mo lo matou taitai. Talitali lou angalelei ʻo taitai soifua mai, soifua ʻi lenei mafutanga. ʻO le malelenga lava ʻa le tatou tama ia Katinali Pio. Fai le meʻa saʻo ʻo na maʻu lea le meʻa lelei. ʻAi ʻaua tau fai, fai le meʻa lelei. ʻAua ʻe manaia ʻe ʻuma ʻe taʻaki soifua. Ka mau usu fakakali lava lava ku markam. Kai. Ia, ʻo le ʻava lelei ʻOtua. Le ui ā ua ʻamaka ʻi fale kongu lo kakou kaea. Ia, le ua ʻafio mai lo kakou kama. Uia kakou ki sulu ʻi ai. ʻO mai ia le fakamafaofaonganga. Mo le fakamongianga mo le ʻalofa mo kakou. Kali kongu ʻape ʻo nga saua foʻi lau fengāuenga. Ia vea ʻosi, kaea fou mo kakou ʻae maisi. Ia pulanga le lalo vaoa ʻo kakou. Ngofo ʻi ʻAusikali ngei. Ia maua se manguia ʻa le mangai. ʻO le ʻEkalesia ʻi Singi ʻAusikali ngei. Soifua pē manguia. Kau ke lou fio ʻa le taitai fou maisi. Ia, le ʻava lea le ʻOtua. ʻO le kaeau ma le afiafi, ma aso uma lava. Kakou ke pakipakia ai le ʻalofa paʻia ʻa le ʻOtua. ʻA ʻo le ipu foʻi ʻe kasi ʻe le faʻunga. ʻA ʻo le ʻaso ma le kaeau paʻia lelei. ʻO lea ʻoku kakou pakipakia ai. Le ʻafio mai, ʻo le pelengise ʻo Vakeakea, ʻa ʻo le pela fakafonu, ʻa le ʻOtua mo lona mālō. Ia manguia, ʻo kakou. Seve fakakali lava! Kai le ʻOtua. Kai ʻo le ua ʻafio mai ka kama puleʻanga ʻo kakou mafuka ma. Kakou nguʻu ngei New South Wales ko ʻAusikalia. Kakou ʻosi fakakalenga fou lea. Lea se fingalo kakou kama, fakanganga, ko fakakino lo nganganga paʻia. Ia ngalue ʻo kakou loko kai ko kasi. Ia ua le ngaluenga ʻo lo kakou ngofua ʻi ai. Maua se kasi ʻo kakou pulanga ngei. Maua se kofa, maua se fakakaukau. Faufausia ai le kakou faukasi. Ua le kakou ngofua ʻi ngei, maua le kakou ngofua fealofanga. Ua angi fale kongo ngei aso, kakou fakafea. ʻAumai le malamalama ʻo le ʻOtua, ʻe kakou ke savavali ai no manga. Manguia langa ʻafionga, manguia foʻi kakou puleʻanga. Soifua. Hau, ke lou fio ʻa le taitai fou, selai mau! Fakafetaʻi le ʻOtua mo le ʻava. Ko e fakafofonga foʻi le langa ʻo Lunu. Ka tonu ʻo lea, le ʻava mai ipu mai ʻi le faʻao ʻo lau ʻEkalesia ʻi Samoa. ʻI he se motu palapala ʻa Walu Nuʻu ʻi totonu New South Wales nei. Ia manuia lenei aso. Ia, fakamālō atu kakou ʻaiga. Solo langa ʻo lea kau fakasolo le kakou seminga pea ʻuma le meʻa lea ia. Moko lo koukou pikiva le fau pau lo lalau kumua. Fakasavali ʻa lava e kau ke lo fio ka pake fa. Māvale le ʻOtua, ʻa e ʻo saʻo fati e lofa. Ua moli ʻe Iosefa mo Malia Iesū ʻi manumanu, ʻusa mo kū mo anga faikai. ʻOnga kuaku lea ʻi ʻaʻau ʻo Simeona, ʻa le tangata ʻamiotonu mo le ʻamiokua. Ko e meʻa lea ʻo Simeona, le ʻAliki ē, ʻomai ʻa lau ʻauʻaunga ʻe ʻalu mo le manuia, ʻusa mo lau ʻAfionga. ʻA ia lea ʻoku vaʻai ai ʻo maka ʻe fakaʻolokanga mai ʻiate koe. Fakapenga le langona ʻo le taeao ni. ʻE lou ʻafio mai, ko se fakaola kokonga ia ʻa naku. ʻAi lava le loloa ʻo Samoa ʻo lou ʻafio pāpaʻau nei. ʻAi foki maku le ʻau faigaluega le. Ia vea lou ʻafio mai, ko se moemoe fou lea ko e kupu fou ʻo e ngaahi mafutanga. ʻI ai se ʻai ʻo lou ʻauvasa mai ʻi vasa ʻe fia. ʻOku lou ʻafio mai, tamai ʻa i tau. ʻA e ola ko kalu. ʻA kapenga lolo ʻa ko kaea. Mai longo mai lea ma, kapenga ko e malaka. ʻOku ke mulimuli atu ʻi ʻoku, ʻa mulimuli. Kau ia ʻi he ʻalofangia ʻe le ʻOtua ʻo fuafuaʻanga ʻo le ʻaso. Taimi ʻo ʻamio ma, ngoa lea ʻo lau ʻAfio. Ia, mai lau ʻuku ē. Fakamāfanafana, fakalotokele longu. Ua fo mi fale kongo lengi ia. Ka ko lako ʻi ʻo lei, ka ko ola, ola. ʻAi ka ko soifua ʻi le ʻalofa mo le angalelei ʻo le ʻOtua. Ka ko maua ʻo filemu. Manuia lau ʻAfionga, manuia le ʻAliki ʻo Samoa ko, soifua. Ua. Ua. La, meʻa te le fakatafa e tangata nei ʻo tafatafa tu ia ʻi ʻolu ʻa au mai fai, I love you. Fai, I love you. Hey, hey. Hey, hey. ʻAi ʻo te le tula. ʻAi ʻo te le tula ʻi fau, fakalo malata pe ʻo le upu ʻe fai, ʻe fai ʻo Tangaloa. Tuʻu tafaʻitoa se fakatalanga se ʻi siʻi fakapoi mai mauna. ʻAsoaso ai le mataʻofa ʻo Tuʻi ʻAtua. Mai ia ma malu mo tele. Tau sili mo le ʻalofa ʻo le ʻOtua ʻi he taeao nei. Naʻa lafo leva e tofi le moana. ʻI le ofi mua mo tutu malu le salefu. Ka malaʻe tele mo malaʻe ʻo le vavau. ʻI ai se tili mālie le manu ʻo le vasa. Pāpūsaka, mai le tāleu ai, matangi. Ko nai ai nā le manatu, pāuau le ngāueʻanga le leo ʻe longolongo pui e li tatou, ko tutonga le lei aso. ʻO lea ʻo le fakaiʻo e tapenanga ʻo tatou maʻu nei ʻo ʻa le seminā tatou tama. Ia le anga noa nei mo 10 minute. Ia e talanoa nei tangata ia. Ia mo ʻamai. Ia ʻo tatou ʻalofi. Ia tatou fai e tala foi lele. Ia fa mei singa mea. Tatou mole la talanoa. Ko ngata pale tatou ʻi tatou pito mea. Ia. Cut, cut, cut. Se he ka ko mea. Also. Ia ua ko ke fai fa pe ma ko mea. Takia mai se. Fai a ma ko. Se ko ma ko mai. Olo, maua e kope ʻi le ʻilumāfale, ʻo le ʻilumāfale, ka fai ʻo le kope, kope ka maka. ʻE lele fakatulanga mea tatou kotoa, fakamolemole. Naʻa na fakamanatu atu lava, ʻafai ʻoku ʻi ai siʻi taumafatanga ʻi Lautanga, ia, ʻe lē faʻahinga ʻe te fafo mo te lē, ia, mo fafo. Ia, fafo ko ia, ʻafai ʻoku ʻi ai siʻi lapisi. Ia, ma e ata tanga ʻi Lautanga, lapisi, ia, ʻo ma e. Ka ko fua ʻoe, ka ko fai ese, kuki, ua lapisi. Ia, lapisi. Hey, good to see you again. Thank you, thank you very much for the service. I'm just sharing. Thank you so much. Yeah, no worries. I'm staying with Brother Taniai. Oh, yeah. Hausea, he's the new Tongan priest. He's staying with me in Montreal. So we always cover every night, so I'm gonna cover tonight. Okay, no worries. Okay. ʻE fakamanatu atu foki ʻetau Taitaifono, fakamolemole, ʻi he maea ʻetau seminā, ʻi he manaʻoʻia ʻa koutou ke kamata ʻo fakaopoopo, fakamaopoopo ʻetau meʻaʻofa mo e lea lena. Umo talanoaʻina. ʻIa, ʻoku ʻi ai foki ʻemau tala taʻitasi ʻi sui taʻi fā, toko fā ia naʻa talosaga atu ai ʻia mo le fesoasoani ʻi le taumafataga ʻi he ʻaho taʻeao. ʻO sa ʻo lea ka. ʻIa, pea mafai ʻo tou lipooti ange ʻa Falamaau, ʻia mai ʻa Mafana, fakamolemole. ʻIa, ʻe lelei ʻo na fai mo tatou. ʻOku mālie ia ʻo le ʻese ʻau lelei ʻo pito le. ʻO a meʻa ia ke te fakaʻamu ai. Meʻa ia ke te fakaʻamu ai. ʻEse tō lelei so. ʻIa, ʻe saka lelei tinana. Ke ʻafiafia tangata ia ʻo le make-up sili ana. ʻO le ʻaho ko fakamoemoe ʻi le ʻaho. Lea tatou mafutanga. ʻA ia ʻo le ʻautū, faingofie meʻa ʻuma pea tatou ngāue fakatasi. Ngāue fakatasi ʻi he ʻangaʻanga ʻo le ʻaloʻofa, mo le ʻangaʻanga ʻo le ʻo le fealofani. ʻOku fia laku ai ʻa e ʻautū pē ia ngā waka lua. ʻIa, ʻa ia, ko le ʻa tatou taumafai ʻe fakafaingofie ʻetau ʻaho. ʻA ia ʻoku te mafai, ʻa le mafai ʻa e ʻautū fakafaingofie, ʻia ʻo le mātuʻa faingataʻa. ʻA ia tatou ngāue fakatasi ʻi le fakafaingofie. Hei, hei! Ho, ho! Pē ia si tamaiti sa ia na kita ma. ʻO le tū lea, ʻo le tau tala lea naʻa fai faʻa mai ʻo tau Jesus. Tau fakalao mai. ʻO tau fakafofonga mai. ʻIa se fakataitai mai la. Jesus! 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 ʻIa, ʻo mai la lea faʻa power! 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 ʻIa, faʻa. Fale ʻo tele mai la pe tute mafai ʻa le leo. ʻAfai ʻoku te lea ko fai ʻa e leʻo, ʻe loto ʻuhinga la, ʻe saʻo ʻa e fiefia ʻa e lea ko fai ʻa. Meʻa lelei e mo tangata ʻe ʻai. ʻE ʻume ano siva ʻa e sela. Ia. ʻE ready loa taku tama, ʻe fakaʻaso loa faiva ʻo so. Toe mai sitato patipati la ko ana e. Ia, mai sitato patipati moa, patipati. Hey, hey! Oho! Huafa ʻo e Tamā, mo e ʻAlo, mo e Agaga Paia. ʻĒmeni. ʻIa fakatasi le ʻEiki mo kimoutolu. ʻIa fakatasi ia mo ho agaga. ʻAfio mai ʻoe Agaga Paia, fakapaia matou ʻaiga fesilafai ʻi lenei taeao foʻou. ʻA ʻo matou fetufaʻi mo muʻa ʻo patia patā, matau fono ʻi lau ʻafio, ʻafio mai lou Agaga, taʻiala mataoso ʻi matou taʻisoatasi, mai matou fakatasi. ʻE Tamai, ʻo le ʻAgama lava, ʻa i matou ʻo lou nuʻu ʻo lau fānau, ʻe ʻikai se meʻa matou te mafaia, ʻe ʻau mo ma lau ʻafio. ʻA ʻo lou fakatasi mai, ʻe te faʻa ʻula ʻi matou, ʻe te faʻa pale ʻi matou, ʻe fai ʻo matou ʻo titi, matou te longo ʻi tino ai, lou fai meʻa lelei, ʻi ʻo matou siosiomaha, ma loto ʻi fale fale tangata. ʻAfio mai la ia, lou matou Tamā, lou matou Tapaʻau. ʻO ʻoe ʻo lo matou faʻasinamanga, ʻo ʻoe ʻo lo matou tupuʻanga. ʻE manaia sa matou meʻa fai, pea ʻe ʻau ai, ʻi lenei pano ʻo le ʻaso, ʻi le matou ʻaiga fesilafai. Fakapaia ʻi matou uma, ʻi lou lava suafa, le Tamā, le ʻAlo, mo le Agaga Paia. ʻĒmeni. ʻA pehē la siko ngaʻi leo ʻo kua ngaʻi ʻo lau kei ʻo Saipan. Meʻa kau Mariana Islands, ʻa pehē la fai le faʻu mo le koko. Ia, pehē la ko mo fasa. ʻO ka se vevela pē ia ʻo sa mo le vevela. Te pē ʻo vevela mai ka ko mo ka vevela kala fai ko ala. Te ʻo mina. Ia le ʻa la ʻo fai ko. Ia ko fai ko kala mo la kaka e ma fai ko. ʻO le ʻauala la mo ai. ʻApia Auckland, Auckland ko Seoul, Seoul ʻi Saipan. ʻO kikilo atu le ʻalu ʻo ka se. Laku lolo malaʻe vakalele ʻo kanga fai kau, faʻakau le kusi lea. ʻI le Auckland Airport. ʻO ngala ke makamaka ʻi se kusi fuanga ni. C'est dans vos fonds, c'est love story faʻa leo ngake ko ngā faʻa. Au kau atu le kusi e pope. A le kusi le fakakau le tausaga nei. ʻO le Hope le ingoa le kusi, it was designated for this year, le tausaga le Iupeli. A faikau ai, ʻo ka māhina. Ka ko ia fiefia faikau le Women's Weekly, kipi e faikau, ʻa e fakakau le kusi lea. ʻE sau ai le ʻangava ʻo le tausaga nei, the year of the Jubilee, mo onga kōkonga, ʻa e ʻalu Pope Francis, ʻamaka mai longa great grandfather, grandfather, his dad, mo meo kākanga migrate. Ka ko e lei masikinga inga ka ko migrate mai Samoa nei. ʻA le fai au pepa ʻo mai, ko kele ʻo ka ko mau ʻi New Zealand mo mo lole sitiseni, kai ngofia sau nei. ʻA e migration ʻi vai taimi na. ʻE lē ʻo isi mai ʻEulopa, ʻi Latina ʻAmelika, ʻa Brazil, Argentina, manguʻi ʻo ua ō mai ʻEulopa ʻe sue manguia, ʻe sele māngai ʻo lea, ʻo kākou, ʻe ō mai New Zealand, mo ʻAmelika, mo Australia, ʻe sue manguia, mo ʻalo, mo fānau. ʻA ʻo le kusi lea, ʻo mai ʻEulopa ʻe ō ʻi ʻAmelika, le North mo le South, ʻe sue manguia ai. Sau ai, le great, ʻa Francis, ʻo ngā mākua, grandparents, great grandparents, ʻo le polonga. ʻO kākou ngā kākou ō mai nei ma ʻo te rofa mai ua, kākou kau ū me kafe le meli ma le susu. ʻA ʻo kangata nei, ʻo ka le polonga ngā ō aku ngā ko ngā vao. Le fānau mai le pope le ia ʻi nei ngā ʻamaka ʻi le kinga ai. Story la pope le Hope. Ko le ā le kinga ai ngā mākua, there was hope. Mai ai lava le kepakasi, ʻi ai le ʻaso ʻe lelei ai. Le ā le lolo ua le soifuanga, there is hope in the horizon. Pea faikau le kusi lea, ʻa le meʻa la mo kikinga. Ko ngā lofa. Pele pea mai ngā le maka i ko ngā lofa. ʻE au ngā mu ka ko kai au. Pāmakala le mengi o kaua. Tuna World War One. Ka maʻi meʻa faʻapea ma kau ngā ʻamaka le kaua. ʻA le meʻa ma ʻo le pule ma le pao. Pea ngā ʻamaka i kaua. Ngā ʻamaka ʻe sue le kangata le meʻa mau ai le pao. Sue le kangata le meʻa le pule. Pea meʻa ʻo ʻumi ai ʻo ngā kākou felupe sasi. ʻI ngei ʻAusitālia ʻi Sini, ʻo ngā ʻo le fai mai ʻe ka fakamasele, ʻo le meʻa kau faʻasaʻo. Behind le faʻasaʻo, ʻo le sue le pule ma le pao. Fa mai kope, ʻa fānau kaua, ka mai kaua faʻapea. ʻAlu ʻalu ā, salalau, ʻalu ʻele kaua lapo, because everyone wants to have power. Everyone wants to be in authority. ʻO le pule, ʻo le pao, ʻe lalo ifo, ʻe lafi mai ai le kupe. What happened yesterday is still the reality we speak today. ʻO le lava ʻe ola meʻa ia. ʻO, ʻo, ʻo. Lelei ʻo lau interpretation ʻe pake ia. ʻO ka maʻi kaua gave birth to new wars. Ngā ʻuma le World War One, fa mai ua mapu kangata ʻe ko e fau society, ko e rebuild family. ʻA le meʻa ngā kupu. World War One gave birth to World War Two. ʻO lea lava ʻe ola le World War Three in a different form. Ko lea lava e ongoing kia kaua. Different e lea pē ʻo le tasi mo le lua ʻa le kona. Ia vaai, Ukraine mo Lusia, ʻIsalaelu, Palesitina e non-stop. Ka ko ʻo ʻAfelika e kau ʻamu kuo ʻoi. ʻAmu ia kākou Pasifika, e kau ākonga mo Samoa, mo fānau mai ai ʻuku lelei ia ʻa kākou ko e feʻiloaki, naʻe foki silafia ʻuku ʻa ngalo e kia koa, ʻuku mai. E sau ele mali e koa malo kau, ʻo le ʻa ʻo wai, ngalo e loa mai e kusi le kusi e mea. ʻA kala mahi e la lea kopi. Even within the realm of the church, we have our own political wars. Small it may be, but it makes division and corruption. Why, e faikau mele, ʻo le ʻai kuku ai ʻa kākou ʻi nei sini. You know, ʻo ka fakalongo ngau sau e fai leo ki ʻo Paulino, lau kamala kiki lau sipala. Ena pē ʻa e makai ki pale. ʻO ke sau, ʻo fakalongo lau pulea. Kākou ngāue fakatasi. Kākou fealofani. Ke pese kau loko ko ngā mea. Stop saying that. Stop saying ngāue fakatasi. Stop saying fealofani. Do it. Pa mai Michael Jackson, le Nike. Just do it. Stop talking about it. Do it. Ela maku le example mea mo fai ai. Lou ʻalofa ia Sipau, ʻo polomisi le chaplaincy, ka fionga kia konga, ʻo ke sau ia sa uma se i ko e kakala Nuʻusila, e fai mo ko e foʻi le mea mo fānau ai. ʻO sau ia sa, that's the promise mo fai le chaplaincy. I will do masses every Sunday until ʻoku ko e atu. ʻAi ngau fakalongo e meʻa lea e ko kele vaenga lei ʻo le pelo e mauso. You know, I heard. ʻO fakalongo e kupu ia. Ia kākou ngāue fakatasi. E silafia le ʻOtua, it's rubbish. A lot of rubbish ngā kala ʻo le ngāue le ola feafa. Anga i le kufa mai. Say fine. Fine. Stop talking. Let's do it. Mai fa mai Pope Francis. ʻA kākou le intervene. Mafai se meʻa fou, we will keep on repeating small wars. ʻE lē uma. ʻAi sea. Ia tātou tasi e tātou ola pea fai. ʻAi se ʻino ʻino le kuo i tātou kaloa. ʻE longa e moki tātou fai. ʻA male ki kilo mai le kuo ngā le uma le falsaka ko ma. Ia ke fa ai le. Ui. Ko si le ka uma lo le lo kua ko io. Kino Keliso, ua mai ki au tei e kapume. Fa mai Pope Francis, in spite of, despite of the so many evil, ma hei o Pope Francis. ʻE loʻo ʻo le le evil, ʻo i. Ke lo kako, ke lo pasi tau le esi, ʻo i tau si. Leʻanga le ʻau Longkong. Leʻanga le chaplaincy, leʻanga Failoa Mauso, leʻanga Paramata, lelei Canberra. Ko fai kalanga le MC Canberra. Canberra, ko mai sau kupe lo kau CEO ko. We're forever pointing the finger. The evil is within. ʻA kākou lea ka mo ke tapui le evil lea. ʻE ongoing lava le lē ke alfangi mo le femisaʻi mo le kusikusi lima. ʻE fāngau mai le ʻisi kaua, ʻe le ʻisi kaua. ʻAi ai la kalango kusi le lo saua. ʻE fāngau mai le meʻa lelei, ʻi le meʻa lelei. ʻO fai soʻo le ʻupu lea kākou faʻasaʻa. Paunga faʻasaʻa. Fai ʻo ia ʻo e fakaʻaho mai ʻo i mataku. Ia lea lava atu le exam. ʻA fai ʻo siʻisiʻianga le ʻalu sikaulanga ʻi Samoa, it was a, faʻa ʻo e faingofua, fiu ʻo kuku, vaʻi le. Ia siʻisiʻianga. Pā ʻo siʻisiʻianga. ʻA ka leo mai ia ʻi ʻAmelika. ʻE loʻo saʻo, ʻe loʻo fai le meʻa tonu lau ʻafioʻi. Usa le fa mai loʻo ke faʻauʻau le siki kanga loʻo faʻauʻau le fa. Ke le kali ai. Because whichever siʻisiʻianga ʻe fai ai, ʻe lē fiefia ʻo mākanga. ʻE kala ʻi kapa mai kau ai fai ai le meʻa saʻo ma le meʻa kou. Lē ko le kala le siʻi meʻa ngala ko mai. Pē ʻo tamā katinali, ʻa ke fai ai ma le meʻa saʻo ma le meʻa kou. Lē fenga sau a mei, I can't remember le ʻuku nganga fai mei ʻava. ʻO le ala ʻo lofa katinali ngai ai fai fangua ma foa ia katinali. Te meʻa saʻo la pe se meʻa kou. ʻOku ke ʻalofa ke le ia ʻAlapaki, ʻo ʻalofa ia ʻio. ʻAnga ʻo ka mai ke moku ma ʻio le ʻava le, le fai le ʻava. Kumuʻa ia ʻo pule ʻo ʻele pe saʻo ʻele ʻava mai. ʻO fale ʻalu kopi ʻo sa kau ia ʻAlapaki ʻa ʻo ke sau mai ia kia ʻa e, ia ʻo koko ko ʻa sa. ʻO vale e koko mai wata sen kamo mo kamo sa. Ko e kou peka le meʻa. Ko ʻa siʻisiʻianga fai, ʻe sau ʻa kala le fo. Ko ma fai meʻa saʻo lo ko ngai sesē lau siʻisiʻianga. In other words, ʻa e fai ʻe se meʻa fiefia ai la fai. Mai, lelei ke lele. ʻA e fai se meʻa lē fiefia ai pāngai nai. ʻO ka lele anga le ko e lo fai ʻa e meʻa saʻo. Ke le ʻE saʻo lava tangata ʻilonga finangalo, ʻilonga mafaufau. ʻOku ke le ʻo ke ai fai kio, ʻoku ke fai ʻa le meʻa saʻo, meʻa se fanga le. ʻO la meʻa la le ʻo fai ʻi Samoa, fā tausanga, ma sui le ko e ʻumi se faifeʻau se makanga lue. Fā, ʻe fainga fakapopo for reason, ʻe fainga cut short for reason. Ka kai kolo e masi ma o isi faifeʻau ʻa ko e sui ia fo, ʻai sa, ʻe lei work. It's like a jigsaw puzzle. ʻE kuku mai, ʻo fē meʻa ka ʻoku lelei ai. ʻAi le ʻa koa. ʻA ʻo le ʻOtua la kala le fai. ʻA ʻo le ʻOtua ʻe saʻo ai meʻa uma, ʻa ʻo le ʻOtua ʻe ʻakoa ai meʻa uma. ʻO se ʻuku fa mai ʻe fai ʻe le ʻepisekopo le meʻa saʻo mo le meʻa ʻakoa, rubbish. Lē ʻakoa se meʻa ʻo kakou uma ʻo kangata. Only God can complete our effort. We do our best. ʻAi fākini ʻe le ʻOtua. Mai ko se Paulo le nga fai mau ka moe ʻe faʻangai maliu. Kau le kau ʻa lelei, kau ngū ʻi ʻo le kingi mo le kau sinionga, kuʻu ʻi le ʻOtua ʻe fakamasino. ʻO kakou ka ke ka moe ʻi a kau le kingi. Then God will judge us. ʻO kakou, ʻe fakamasino ʻa e lesi, kai, ma feo. Our problem is, ko kakou ka ngofi fai le makafa ʻi ʻo ia le ʻOtua ʻo le fakamasino. Kuʻu le fakamasino nga le ʻOtua. Le ʻuku le mai faʻasao meʻa faʻapiʻo, ʻe piʻo uma meʻa nga ʻo Iesu ʻe sao langa meʻa. Kau nga kakou lo le meʻa nga. Only Jesus ʻe sao, perfect, 100%, ultimate. Kakou, we yearn for the ultimate. We look in the horizon, le ngol kakou kau sanga nei, pilgrims of hope. Le ʻi ai kau sanga nei, le kuse le a Pope Francis about hope. Le ai se ʻaiga. ʻA mou mai Samoa, mou mai New Zealand, ʻo mai ke kapea. Ka ko olo ka ko tama leanga, mo ka ko kenge leanga. Brisbane, Melbourne, Sydney. Le ai. We came here with the hope, ʻia kupu, ma ola ʻaiga. ʻAi mai se ʻalo mo fānau. ʻIa lelei le tausinga ʻo mātuʻa, mo le ʻau mātuʻa. That's our hope. Ka ko mai ola ia koso mai le kakou faʻakoku. ʻOtua to put icing on the cake. ʻE fai e fatu ʻaiga tausi, ʻa le kātoa fatu ko e top up ai. Every time we go to mass, we top up e kalasia ʻa e ʻOtua mo hono ola ʻia ʻoe mā. Lau ko e ʻalu loa e lau kala fai le oki ʻo Paulino. One of the images of the church in the deliberations of Vatican Council, le 62 e taʻu le 65 ʻia Pope John 23rd, Pope Paul the Sixth. The image for us this morning. Papa, come down. Yeah, come down. No. We are the sacrament of salvation. Kātoa ʻo e sākalamēniti, all of us. All of us. Kinā, tama, tama, kengi, talavou, pātele, ʻo tiakono, faletua. We are the sacrament of salvation. So se meʻa kātoa ke fai ʻa mo le kala lelei ʻe ola. So se meʻa ko ē ʻe fai, ʻe faʻa leanga ʻe uso ʻa tangata ʻe ʻoki. So se meʻa lelei kātoa ke fai ʻa mo le development of the kingdom, ʻe mafai kātoa fai. ʻAi sa, we were granted the sacrament of salvation. ʻE nima ola kātoa. Le lau pē atu le example lelei ia. Ko Pio mo ʻAlapati. One good thing ko e ʻuhinga ia. Lea ua mālōlō, may he rest in peace. ʻE nima ola. ʻE nima ola Pio, nima ola ʻAlapati. What does that mean? ʻE ʻiloa ʻe Pio mo ʻAlapati, ko le sākalamēniti ʻo le ola is who and what we are. We can make it happen. Kele ʻo fesoasoani mo tiakono mo pātele, ʻa faʻa ola e faʻahinga. Not everyone. Naʻe ʻi ai cases ʻe lele fai ko e faʻa ola. Ua beyond, you know, beyond King's Cross ʻi ʻOisi. Beyond. ʻA e ʻa kātoa kilokilo le faiva ʻalofinima ʻo le nima ola ʻo ʻAlapati mo Pio, ola e tangata mo faʻa ola e ko e ʻuhinga ia. You know, we must give them credit. Kele ʻo pātele ʻalu ʻalu ʻo ʻoki, ko e puli ʻa Pio, ko e puli ʻa ʻAlapati, ko e faʻa ola e ko e ʻuhinga ia. ʻO e kau kaleki ngā le faʻasala ko ā, ko e puli ki ngā ma losi ma e ko e puli. Lea meʻa fai ʻa ʻAlapati mo Pio, faʻa ola, faʻa ola. ʻO le kolo la luʻi ko e ngā mo kātoa. So ia kātoa ke kusikusi lima, ʻo fakakusi ki loko. Fai le ʻangava ʻa Pio mo ʻAlapati. They didn't judge. Faʻa ola, ola ni fesoasoani, ola ni tiakono. ʻA mangaʻo ni ʻo kau faʻa lau ʻa pātele mo tiakono mo fesoasoani faʻa ola ʻa ʻAlapati mo Pio, la lua. So ia, so ia, ko e kala. But that's them. Ko e example na, ko e ʻaumai, ʻi he tauʻatāina ʻo e ʻIupeli. Ko e ʻa e tauʻatāina ʻo e ʻIupeli. ʻA sum up all e kusikusinga ʻi he tauʻatāina, what is the Jubilee year? What's the purpose? Why do we continue to celebrate it in 25 years? Kasi ʻa e lelei ngaahi sum up. It's time for us to look at ourselves and build and rebuild, recreate and create a good relationship with our God. Sum up ngā ʻo e tauʻatāina ʻo e ʻIupeli. Kātoa ke ko e ʻaupito ʻi fālelei, lo kātoa vā feʻaluʻaki, lo kātoa kapaʻau, lo kātoa ʻOtua. Pea pehē la ngā fai e meʻa. How can we do that? This is the punch. We can do it by creating and recreating and building and rebuilding, establish, re-establish our relationship with each other. ʻE lē mafai ke kau mai, ia, ʻe lē mafai ke ʻalu le makafangai ʻo le Kronala ʻe kū ai mo ʻofa ka ʻe lē mafai kū ai. This is me, ma, ia lau seni leo. Lē ai. ʻE ke ʻalu, ʻe ke faʻa māngalo le tangata ʻe ke ʻingoʻingo. ʻE ke ʻalu, ʻe ke ʻaloʻofa atu le tangata maka ʻe lē fie ʻaloʻofa ai. That's the Jubilee year. ʻE ka ke fiu ʻa fai ka ko loku makapenganga, ma fai ʻulu e misa, ma fai kalasanga laukele, ʻa o nganga le upu ma le ʻekalesia, everything is perfect. ʻA ʻo le makani ia ʻe ʻalu ʻi nuʻu lē ʻai nganga mea. Pea ʻe ʻiloa, look your brother in the eye and say, "Bro, sorry, sorry for the tala ne fai atu." You know, ʻo le faingofie ia ko kilo ka ko wele fai ko e fai. ʻAlu ki kilo ka fai mai. You look your sister in the eye and say, "Fai ʻo le uso." Same yo la, ʻe lē fai. You know, we forgive each other. If that doesn't happen within this year, what a waste of time to say this is the Jubilee year, pilgrims of hope. ʻE ʻofa le mele, ʻe le takumanga ia ʻo le ako ko eka. ʻO ke le ke ai wa lenga, surface mai, le tension lai ko kongo ka ko, you know. Kikilo le Parramatta ʻi ko ia, Wollongong, le chaplaincy, ʻo le mauso. Fese faʻangongole ko ia kākou. ʻAi ʻa kākou pō ngei le misa. ʻA fai kākou Divine Mercy. Fai kākou Losalio. Ola. Stop talking about it. Our Divine Mercy is a prayer. It's a verbal proclamation of our faith. That's okay. But put it into practice. Speaks louder. Pio te faʻo. Fofo ʻa le ala mea, le ala mea, ʻe lole e pō se kali ʻo mele nei. ʻO loke ʻi loa mele kuku nei. ʻO sau e fai le oki ʻo spout. I can feel. ʻO feelinga le pō loko le ʻau kale pō. ʻE moli aku faʻavalevale, ʻa pele vale. I felt it. Kala, kala, fai atu ia spout le loko le ʻau kale pō. Anga usikai e spout ia au ka penge ia lai o. Ko e ola e makamaka le oki ngā fai lau kala ngā tau fai lau kala fai lau kala. Fai lau kala mo ko mo e ule me o ko ko kia. Anga usikai. Ko fiu e uma ko i ngā o mia pa se te la ko i kila. Aua nge ko e sau e chaplain. Le ngā anga me ngā I fight e aua le sau chaplain si wa ke loa ma. Anga ko mo fai mila, he got TLC there. Kau le ini me fai. Le se pressure, le pressure lea ka kalamoa. Le ala me, le vanga sau limo fo le fa. Ama e sita ke pi ole lo fo o fo. Le usikai ia Mosese. ʻOku ke ʻaloʻofa ko ia kia fa. Ka sau fa ki o pau ia o mate mate. You know what I said to Pakepu? Don't take it too hard. Relax, slow down, brother. Wai lai ka ko me e fa. E kala ma ia la. Ko le mea le la moto mi vi i loto le. Ko e hā e faingataʻa ʻo e puleʻanga ʻi Samoa? Tauanga lau kali very ke fokotuʻu mai vai ʻa ke fai lau ke se ʻi loto le ia le ai ma se ma ke vili. Ko e faingataʻa ʻo e puleʻanga. Ka vaʻa ila sa la ko a ko vaʻa ila ua ka sa ma lo ke ma vaʻa vaʻa ila pa e o ne o ko fa ka uma ofu ma ofu ma o o ma ne. Ka mai ma ke ne ki e we ma ma. Parramatta, Canberra, Falevaʻuso, the chaplaincy, Wollongong, we forever talking ngāue fakataha, we love each other. Aka pole ka ofi ngā kala e fai. Lava kolo e ta. Fai misa e fai mai pake mo le sau e fai sau. You know, cancel is misa ua fai le loko pake. That's ke le kala mo ngāue fakataha mo one fight. ʻO ʻalu fai le mulumulu ngā vai, I remember ua ko a ule a ngā langa le fai toko ue le anga pio. ʻO ka vai mo le se se mo mo ka le. ʻO ka ʻo ka lua vai ma fulu ka. I did it. ʻA vai le le video ma ko le na fai. Cancel mo le si le ma. E le o pelo ka la. ʻAi ʻo mai ia. ʻI Falevaʻuso ma ko. That's working together. We forever talking le. E le si me se le mo o te ko le mo o wa. ʻO le chaplaincy. Sa. Ka mo mai ma Samoa. Ko to Samoa. ʻE le se me pule ka ko e foki e ka pe o mai ka le fio mai. Ke ua ka ko a ve se o le sa. O au ia kau makase a misa o ma fongo ma le bishop a ma. O ka ua ma se bishop ia ka ko sa ma ro ka ia. Ma mai bishop e la ka o le ma si le o le a se me fai mo. They're good people, the Samoans. They built the diocese. Ia mo sia kalanga, they were there. But the problem is, there's so much tension and, you know. O le a se me ke offer e. E le sa o ke ma offer na ko ta. E mo ka lo bishop, your grace is okay la. O le ma ni system okay la mo le bishop. E kulia ka ma ka e alu la ka pe o ke mo foi house. Ke alu Paris e o Liverpool, Mila, you know, Sefton. I once a month, once a month. E ko ke loi mana e ola manga koa, wa le mo ye mo fai. E au wai ma ko fai ke au Samoa e sau ale, la ka sa ka ke fai. Mo wala yo Samoa yo. O le chaplaincy langa. Otherwise, e pule a pakele, ia nga misa Samoa e fai, i langa ia Paris. ʻO ʻi ai e anga ma le fai mai, ka le amo le si ka ofi anga misa, ma le bishop pa i nge fai ka ofi. Bishop pa i nge not Moses. Ia ka ko ki lia le mea. Ka le fai mai nge ka ko. Ka wai amo le si na, sorry pa ke, ka ofi anga misa sa. Technically la. By right. A fa pe fo lo ke ni, e pule a o fe o misa sa. A le la la ka sa me pa ke le Moses. Le ke, sorry Moses, mo sa pa ka pe a. E o o le sa fa misa chaplaincy. Uma i mai lau community. That's the only way we work. Au ke fai fo le chaplaincy. Fai ma fai se ko combine that. What's wrong with that? We can do it. We can talk until the cows come home. E le se me ko, e ko e fio mai e tu le fio falua, e le ai ai se ka fangi. Lea maku na waka lea ʻe mau atu mai, ʻe lea sa feʻau ia ka ko lotu. ʻE mafai na fai se lotu tuku fakatasi ʻe ulo kau once a month. Why? ʻE lele fai la ʻo le chaplaincy la ʻo Ulongkau, Pakele Feleti, Pakele Marcus, mamao ke le sio ia tasi me ko ko me Palemia na pase se au ma. ʻE mafai na fai. We can do it. I can tell you we can do it. ʻOmai kasi, ʻomai uma ia Samoa, ʻo kai ma, ʻe ke lung kau lo mo le ua malia mo. Mai wola mai mea na vaenga la kai ma hai. Or else, ʻe ko e fio mai ale kua sau faʻalua le parausa, ʻo le ai fapene kako, le ai fapene, le ai kusi ai lima ʻo, kusi lima ʻo, sese ʻo sao. Fiafia ia ʻo ki a polo ka ko me ia fa. We open the door e sau ki a polo e. Ha, ha, sao, fa, sao. Pau le kua, no fai ka fa sao ka ko. ʻE le right ka faifeʻau, ʻe fai e lama ia misa. Any language, ʻo e faikau le palasi a diocese, ʻi Ngeisini or any other diocese. Ua le fa me ka ko anga va sa ua lo chaplaincy. Kau ka ofi misa mo lesi. ʻE foki sau mai ʻo ke la, ʻe le fai e Pakele Iosefa ʻo ʻese ka ofi ʻo misa Samoa. ʻE fai ʻa ʻo Henderson, ʻo ʻaunga ʻo Manurewa, Mangere Central, Assumption in Offshore, Theatre 2 fai misa Samoa, ʻo mai le faifeʻau Samoa. ʻE le ka ofi ia ʻe le chaplain. In fact, I encourage ʻa le luʻi mo kako. ʻO le ale lei makusi, lei sio. ʻO i nei ai sini le fum fale me. Nei sini. Sorry, ʻo ko ke nga ia ko fi nga lo ko te nga ko wa lo ko lo pa le wa. ʻO le fai mai, ʻa e se ai ʻo lo sau mama. ʻO le ake le ʻo Samoa, ʻo sau lo Saipan, ʻo sau lo i. ʻE mafai na fai ka ko misa chaplaincy. ʻAi ka ko request ʻa fala mo lese. ʻAua fai la misa Samoa. ʻAi ʻomai fai fakasi. Once a time. ʻAi lese me pule chaplaincy ka ofi misa Samoa ʻa Pakele Moses. He's a priest in this diocese. ʻE fai anga misa Samoa. Anga konga fo. ʻE fai anga misa, anga kole, fai anga misa, ʻo le ruling ʻe kakala le faifeʻau ʻe fai misa ʻi le language, le anga te lo fai, Italian, Greek, you name it, ʻe fai. ʻAi sese pē ʻa ka ko fai mai, kau ka ofi misa, ʻe fai la ka ofi misa, se fai sa. ʻAi le ʻomai ʻa ka kakala ʻi le chapel. ʻE le, ʻo le, soifua ma ola ʻe le mea. We are free to go where to go. ʻO sau le maliu ʻo Sipau, ʻo ko kele le chaplain. ʻO kele ai, ʻau ko e sau tausaga one year ʻo sau e wingi wingi ka haka la. Sai ʻo kele ʻo kele ai ʻo sau. Ke ʻo feuki uma koa. Oh, this is where the punch comes. Pē, ka ko le chaplain, we look at ourselves. Why aren't people coming to us? That's the question. ʻA fapea ʻo lo ke chaplain ʻi ngei sini. ʻO ke fisili mo sese, la me ʻo le ʻafio mei kaka e. ʻAi lu, ʻau ke lau kikila ʻo, ʻo le mele se, le lau kikila ʻo. Sese, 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 se, saʻo. ʻA le konga ʻo saʻo. ʻE lo mai ka ka saʻo. Amen. ʻAi, ke kala le ʻo nā uma faʻakolu ai ʻi ʻo Goldsworth. Ka ulo le pomu ʻi Hiroshima. Devastate le ʻu malepe ʻa ko Nagasaki mo Hiroshima. Sosoʻo pomu ʻe ua. Ua le māngai ʻo le kala ʻa le Emperor nga fai ʻi ʻo le kio. My dear citizens, brothers and sisters of our beautiful country of Japan. As of today, stop looking west. Stop looking to Korea, to America, to Europe. As of today, we look here. And from here, we begin to grow. 5 years after that statement, and we Faiapangi top five of the most industrialized country. ʻOku mai 30 tausaga, ua kū kolu ia ʻAmelika mo ʻIulope. ʻOku mai 20 tausaga, ua head to head mo USA, the most, ʻai se ā. ʻE lei ko e kilokilo ʻi Wollongong, kilokilo ʻi ʻō ʻi the chaplaincy, Canberra, they look here. Kilokilo, ko fē ʻo ʻile, ʻe oki ʻene meʻa. Stop saying faʻasaʻi. Ko le kali ngai pou alofa, ngai polisi. ʻE lō Bishop Lai ʻo, ʻe lō le Bishop Lai sau mai Samoa, ko le kali lei ʻo kākou ʻo sākalameta ʻo le ola. Pea mai Pope Francis, ʻa le fai ʻe le meʻa, there's no hope. ʻOua ko e celebrate the year of the Jubilee. The year of the Jubilee, we look with hope. ʻA ia le fapela na nofonofo kongo poku mālōlō ma kusi le hope ʻi luma mo au loko ua mai ma. You know, sau loko ua kusi lo uma kikila le lo. ʻE le ʻumi fo ia ai a mi wale ai na. ʻE fakino. Pai leo ke fai atu, ko e fai ala kala le kusapeto, ʻo pio ma ala fa. ʻOua ka tau fakasino. The strength ʻo le ʻalofa ma fakamāngali. ʻA ia ko e lē kau fakamatala, ola ʻi Pākele, ola ʻi Sosoana, ola ʻi Kiakongo ʻa ʻAinga, ne lima ola ʻo ʻAlapaki ma Pio. ʻO le tausaga ʻo le Iupeli, ngā, ʻo le ʻalofa ma le fakamāngali. ʻE ke loto kongo ʻo le hone. ʻO le ʻai mo mofo e tangata ika lesilesi. I feel sorry for you. Pea ʻuma ia ke le ʻalu ʻe ke fakamāngali ʻe lou. Ka moʻi la ʻi ʻo kako ʻava ma le ʻamu ʻi ʻuku ma fai. You need to forgive and love. ʻE lua koi, ʻuma longo fai koi ko ʻa ka ma ʻeva ka mole ua kongi ʻe le koi. ʻO le ʻisi side ʻo le love, ʻo le ʻisi side ʻo le forgiveness. Ia, ʻa ko ala ia makamaka ʻo ma ʻeva. ʻE, le sama ngā mea ka ʻe ʻa, ʻo kulo ia. Ko e sau le ko e so ko ʻuma ngā loka pā maka pē mo ni. ʻA fē ko ʻeva maka, ʻo le ʻai pē pau ʻe nge Samoa. ʻAi, ʻoua ko e Samoa, mai le kuo ua, ʻo mānoti, ʻo le uska. ʻA fakaanisi ala nge lalo kufaso ia ʻa ka mai. ʻO le lavalava. ʻAi, kilo kua ʻeva la ila, ila mai le. ʻAi, la kuma. Na, na. ʻAi, to the rich people, that forgiveness. Fai ʻa Pētelo ʻa fāfiki, fāfiki. ʻAi, ma ko e ʻalu ʻe lupe le fakamāngali ʻa le. ʻO meʻa ne kusi pa ia le kala ʻe fai tau ia sai misa. ʻO le kala ʻe koso mai ʻe ula ʻi kako. ʻE mafai ʻa fakamāngali kako. Ko le ʻalu kako lea. Lea kako lea ko, the forgiveness of God is for you, for you, for you, for all of us. And fai kako kuku la, I saw four people sleeping. Kako kuku la, I found four. ʻE manako Iesu. ʻAfio mai ʻa Tiakono ʻAisamai. Sa kamu kangata ke lole me ʻesele fēfē ʻo le ʻOtua. ʻO kangata faʻangukungukulua. ʻO kangata faʻangukungukulua. Ka kanga e sau ia ʻo na mkio aka pewa. Le luki ngā mo kako. Ke lole me lesi maʻi lei ngei ʻa kako isi. ʻO faʻangukungukulua. Kulou lo nguku malaki. ʻAi kalunga kawa ʻa mo ilo ʻo lo fai. Inge. Te sou ni faʻangukungukulua. ʻO le kele ʻo ʻIseli e attack ʻa le pito. Sa mānga mai kei no kaki ngā, ʻe lei ia i māku. Tino, kei meo ʻalapaki lei ke ʻale, watu la le ʻīmeli fakasiki anga e wa. ʻE ʻi ai foʻi ʻīmeli ʻe maku e kaunga le ʻesele pākele le, ʻe ʻi ai ʻīmeli, ʻo isikaka e ʻoaku ʻale ʻau loki. ʻE lē faʻa pē la sa ʻo mangi ʻa ka fai uma ka ke ngofa, ke ku mai singa mai atu, nga ka kalo la. Faʻa pē ʻo ʻi ai ʻa e piku polo mai no ma se kusi mai. Faʻa 76. Tino, ʻe mau ʻele kati, ʻe loʻi ni kusi le kati. ʻE soalaupule, ʻe ufa Samoa, ʻe soalaupule. ʻE ʻomai fakatasi, fau le meʻa mau ai. Lea pā maua lau vika teno ma ʻe ko ongo faifeʻau ʻa. ʻO kango kofi e kau le kansolo, Chris ʻo le mange i vai kenio ʻo ke la. Fakau sanga sau kansolo Chris ʻa Bishop Pat Dan, ma Bishop Steve lo e keninge. So ai, ʻoku ʻikai loa ʻi le au kikilo, ʻe piti lau, ʻo au faifeʻau ia ko silafia. Lafaele Kevanga ʻo le Vika Teno. Malakasala Leoka ʻo le Chancellor. ʻO Kolio Kolio ʻo le Vika for Formation ma le ʻAu Seminālio. ʻO Sangele Puilaʻepa ʻo le Vika for Clergy. Fakamā ʻe le ʻAu ʻOsi Kaulanga ʻo pea ʻo faifeʻau makua anga ʻo ʻi ai. ʻO Ricky Bernard ʻo le Vika ʻo meʻa nei ʻo Falesā ma ʻoku fesoasoani ma Pākele. Usa le faʻa pea ko ʻa faʻa pea ma ko makanga nuema ʻo ʻi Sakapua. ʻE lese pē ʻaua le ʻepiskopo ʻi le Falesā. Ko fea pē kū Savaiʻi, ʻe lalo uma le jurisdiction ʻa le bishop, ʻo le meʻa la mo kuku Samoa le kele ʻo ʻisi makanga le. Le lava ko fakaikaʻi, ʻe fesoasoani ʻo mākua ʻi ko ʻoku. Fesoasoani ke leʻa mo ʻoku ia ʻi Sili. Ko sufā le ka fale Sili. Ngā vai kai. Le ola le maumanga. ʻE kau vā ke leʻa mo lo kamako ʻo ʻi ke leʻa la kau kalo e faʻa kau sale longa. You know, ʻi fesoasoani ngā vai ke mele ko e mo fesoasoani ʻo fesoasoani lo e kaimi nei, ʻa ko e mele vā mai. ʻO ia. Pā ko kā ki lima. Kai ʻo i mo. Pāsia ʻo me makamaka mai fesoasoani. Anyway. ʻOku take over, siʻaki ʻa. Pea ko e ki ʻolua se kelo kau sanga, ʻoku kongi la e kala fosi, Falesā, kua uma last year. ʻAi uma ʻi ko e fiku ma ka fale, ʻo kau maua mai me. ʻO soʻo mafai, ʻai lē mafai. You know, palisi lē ko e selau mau kupu le, piki ʻa vale leva mafai Falesā pali. ʻAla e kau kongikongi ia. ʻAla e mele ia. ʻOka le ʻau liu loku le. Ua uma ʻaso la sa fa mai e. ʻO misa. Ko kele ʻo kakala e palisi Katoliko. Sa mau mai. La ua ole. Lesen. Mai ba. ʻO le ko finga la Viki, ʻe lē ko e faingi meʻa ʻalu Viki ʻe fai lana research, ʻa lē mafai ʻe lē Ekalesia lē mafai si Falesā, ko fale fesoasoani ʻaua fai. Kau avoid ke kele ʻo ʻai kalafu la meʻa ʻo kau lē Katoliko, ʻo le Māmonga ma Penitekoso, ʻo le kau ʻaka, that's le ʻanga ma lau ʻa le ʻaka ko. Kau ʻaka. Lea la ngā lea fai e lau ko ongo le. ʻOi, Ricky. Ko ʻai Ricky le. Ricky, ko Lio, Pakasala, Lafaele, Sangele. ʻOi ma Pekelo ʻUnge. ʻO pehē ke Loʻuli, ʻoku ʻomai ʻa e tauanga ʻi he siasi ʻe fai mo maka ʻi Salafai. Ko e vika lā ko e fakaʻamā ʻo e motu. Ke lā ko e fiku sui e kopo. ʻO kamo ka pē ʻuma sui. Kasi ale me ka le Vicar General. Kasi le sui e kopo, ʻo na faele ke vā. ʻO ʻisi ʻuma meʻa ua, ʻese ʻuma ʻo kalepe foʻi vika ia, ʻe vai leanga lo ai. ʻA ai la le feika, ʻe ʻa kaka fiefia. ʻE kaka ma sau ʻime, ʻola le eli leto. But, le anga ʻuloa ʻe le faʻa pea ʻe pe kuponga ʻai ʻa kulimi la ʻe ʻai fea ʻulo Palestine. Malanga ʻo kalepe ʻa vika ia, too expensive. Kusa fiku vika ia, ʻa e laku nge menga makamaka, pe ʻe fiku kama ʻi puleʻanga. Pe ua, ne ʻiloa ʻe le ʻafioʻanga Fakamā ʻo Palamata ua le ngai ʻo. So kama ua nge. Kusa ʻe leʻo faingofie ko e lau meʻa ala pe fai, ʻo lau meʻa ka faʻakaungofie. Faʻakaungofie faʻatuku. Kau sanga ngei ka ofi ʻuma meʻa ʻuma. Leʻai se ʻaki sa le ko e ai mi Mesquita Divine Mercy, ʻau kau, ʻau kipi ʻuma meʻa, ʻa le ua ko e luʻia tangata ʻe ʻo e fai le faku ʻa e ngaahi tausi ʻo le ʻau lotu ma le makanga lue. ʻAi se ʻa. Fai le meʻa ke lea le fānau ʻa Malia lasi. Fai le meʻa ke lea le ʻau kau. ʻE ʻese le lelei pea fai meʻa la ko me fakuleʻanga, you know. Ma se ʻe le ʻo kako, ʻoka le ola, ʻo kako, ʻoka le ola le ʻau kau, ʻoka le ola le rubbish. ʻE olo le ʻau ko le ʻo le makanga, le lau ko e pule ʻau, ʻo e fai ko meʻa ma fai se ʻau pule makanga, pio. ʻAu kanisa ʻo ngala upu ʻo ngala sia ma kanga kinga ma kanga kama fai ʻi le local level. Meʻa ngala ue ka pule ʻa. Ule ʻo ko meʻa fai ʻi mai ʻe. ʻA meʻa ngala ue ka pule ʻa mai ʻo Samoa. ʻO le ko ia ʻi mami. ʻE fonga le lese mano ʻo ka ngata fakangofua. Ngalo kau langa lo ka pe me 50%. ʻE leʻi moʻi le mai no kau langa. ʻO expenses ia māsina, ʻo ʻi, ʻa e kau langa māsina, ʻusa la ko e sue ʻa e kupe pālengi ʻe le meʻa. ʻO le leanga nga, ʻo le ua ʻo kula ia. ʻO le ʻi fāmua, ʻa ngau sengi pepa ʻi Wellington, I'm not supposed to fakau fāmua. Faʻasā mai au loto. ʻO le meʻa ngalo e tau pule. Ia ʻoku ke loto ke ua e loko ia fini fāmua ʻo ko e ma. ʻO ma sami lei ʻo sa mai ia fakau. ʻO fāmua na ko ai mai sa foku lau ke ʻofa e fakau pe se ma. So that's where we are. ʻOku ou silasila, ʻe leʻo faingofie foʻi kākou. ʻOku ou faʻafitauli lelei ai. Faʻa pea. Winki, winki. ʻAi ko le ale la ki, fa mai le kusi lea, ʻo ka mai kaua. Fāngau ai meʻa la ko. Le paʻia ʻo le mafutanga ʻi Ngei Sini, Canberra, Parramatta, Wollongong, Belemos. Ko le ale la kiki ʻo meʻa ia ʻe. ʻE kalepe ai kākou. Kākou mai ʻa mai ka mai ʻingi angi mani mole. ʻE kui lalo ʻi. ʻA mi pasot, ia mālō ai kākou. ʻE mālō lo fafikaʻau, ka lo fai ʻa kākou. ʻE le aso fai fuku ki ngā ui ʻe. ʻE le aso sele ʻi lesi le ʻava lesi. ʻE le aso so lesi ko le ulo, ulo lesi, mukia la ulo i famu. ʻO la ui la mo ka. ʻAua ko feikai. We can do it. ʻE le sau Sīsū ʻe fai. We are the sacrament of salvation. We can do it. Na moʻi na ʻi o kako ka. Ua mele kako kako le. ʻA kako makapaka ngai ni sa na. Tino ke uso. Amen. Ia ko e kali. Ale la ko e fafo sale ko e ʻa Sīsū. Te o! You know. Ua suia. Ka ko e ʻa Sīsū. Ka ko e ʻa Sīsū. ʻAi fingalo Sīsū. ʻA Sīsū ē. Kia Mofofale Satuiaʻanga ʻa e nofo mo e fina. Don't look there, don't judge. Judge kātoa. Fai mai le Emperor, look here. As from here we build. ʻO le kala le fai le meʻa saʻo mo e meʻa ko, ka mau leo le. So e ko e fai na ka, ka mo e fai le meʻa saʻo. Fai le meʻa ko, kusa a, ta mo ito, ta mo e ʻikai lea fua. Kua mau sau a le ʻoku pau lino. Kau ma ngāue fakakasi mo lo fa, pe kau loko ngā meʻa ia. What a rubbish, ka. You know, pa, ka na e kala na na. Ale so mua ka na na e fai a kala na le le ngāue fakakasi ma le. Ko la fai kala na la ko fai kai la mo la. Ua kule mo le MC e ku mai e fesi. O ko kai mi ange mo kai. Paka o fesi. Tos fai ngā sini. ʻA ke lelo sini e kokongi le talinga sini. Ma le fāʻaloʻalo kele lava ma via le. Ia mālō, ia e atu te mālō ke te patipati. ʻI le soso fua le sami. Pese! Longa e angi mālosi le matangi. Ko ʻAtunuku e Setuʻi a le fetuʻi ai. E māmā se ʻavenga pea ta kulukulu lima fakatasi. Mili! Mili! Pātia! Pātia! Ka sili muʻomuʻa, ʻo ai nai e sili muʻomuʻa tatou, ia ʻaho. ʻO koma ka kama ki pō. Ko ʻotou malangalanga ʻo mai meʻa, ʻe se tolu nei le tou sili vale tou malangalanga. Sili. Tasi, ua, tolu, fā, ia, fā tini. Lele ko e kāea tuʻulanga kāea mo le aso, ʻamesia leva fakafofonga maʻu ʻa e paʻia ʻo Samoa, ngaahi vahenga kāea ʻo Samoa, Lotuma Tamau, Puleʻanga mei Samoa Apia, ʻAfio Lātūfuʻu, Mosese Mikoleutui. Ko le fesili ai, ke sa fakafofonga maʻu ʻa e kātaki ʻa ʻAfiona ʻi he fokole sa fai Savaʻi ma ʻOku, kātaki ʻa Longoluega, ʻi he fesili leva ʻa ʻo le ale se ʻauala fakamāmāʻavenga ʻe fai ʻe lau ʻAfio mo le puleʻanga. ʻIa fesili leva, ʻo le ala ʻe kali ʻo le fokakali kapenga ʻe lau ʻAfio mo le puleʻanga ʻi Samoa, fakamāmāʻavenga ʻi he puleʻanga Samoa pē mo le Samoa, ko Samoa. Ko e ngaahi ale ko e meʻa ʻoku fai puleʻanga ʻi Samoa. Lā le meʻa ʻoku kala mo ai, kala mo e fia ʻi Samoa. ʻIo ngaahi lava ʻAositelēlia, Nuʻu Sila, ʻo ko e. Ko le hanga leva mo le fālō le lau ʻAfio na ko ia le ka ko se nga. Fakafetaʻi mo le fakasili ʻo le vaitaimi ʻo katinga. Fakafetaʻi e katinga ʻi he, ʻe lei work. ʻE lei ʻo katinga le lea mo ka. ʻE ʻa fai le fānau le ʻai, ʻe se ʻai fia. Ua fefefe ʻa le ʻai i kala ʻe fai. ʻO ia vai ʻa fia, ua ʻa fai. That's where we are afraid. Ua fiu katinga. Ia, ʻo latu loka hilo ʻe fai ia ke sai o fahana. ʻE ma ko malo paki ma ne. Ola ne, ha, au ma ne. Fiu fai ia ko e ke loka la ka sai fana. Pa ke le o ia fiefia. O piso ko fiefia. ʻE le fainga o meʻa ʻo maʻau. Pau la meʻa ʻo kanga ko e, laʻe faʻaonga ʻe le maʻau. ʻO lau ke ʻe ua ka ko ʻaonga laʻe ko i kapu. ʻO pou ko sa ʻe. ʻO kanga loa ʻu ia faʻaonga ke ʻu sia. Ko me pili ʻe ka me ki o sa ʻe le pou pou. ʻIno ko e kali ʻe ko e te ko e. Le ʻu kua kau pou, pou mo e sa mo me ma pou. ʻO ka kau ʻalofa. ʻAlofa mai le puleʻanga. ʻO ke kanga ko e fai le ʻalofa le, ʻaua ko e fakafoʻi ia. ʻAi ko me pili ia ʻo la sa mele ma ko ko. Ko mo mele ia. ʻO ke la. Kuo kapuʻi le Sāpali Malamalama, kapuʻi le ʻōfisa ʻo ʻaonga. ʻAfa le TV, ngā ʻopo. Ola uma, mo e sava ʻi o le fapa ʻi o le mauka ʻo Pākeli Sātau. Ua laki ʻa e mo Sātau. Sole. Kilo mai siko e ngali ʻo noho kuo mai ia le ngā faka TV. ʻA o laʻalaʻa ko e fapa ʻi e mauka ʻo Pākeli le TV. ʻO fa, ʻo o. ʻE māngaia, ʻe no respect ia ʻAlapai. ʻO langa initiative ke TV. ʻA le fa mai ngā ʻopo, ʻo le puleʻanga ʻo konu sava. Ia le ko e kau faʻolola, ʻe le kau makai ʻo TV. Very expensive to le ʻuku mana. Mo le selekio, ʻo le kau fai e moʻomia ka kolu le kio ma. ʻO le la, kusa i le sipa mama le, ma le sua i a wala e, i ola e TV ma le kio, ko e faʻaola le ʻōfisa, ʻa le sika ko ʻōfisa, kusa i le sika ko pride as Catholics. ʻO le ʻekalesia, ʻe le ʻōfisa kukongo aʻo. ʻE, ngā kango ia, taki ngali ʻa mai ku fakasi ma Sāpali Malamalama ia kau kau mo fia. Ia pe laku ʻo collapse uma. Ko le kala le sikupe. We have the money. Save for now. We have the money. We were the richest ʻekalesia Samoa. We are now, pe longo sukati ka ko e makiva e. ʻAi, ʻoua la naʻa ngalo ʻia kākou. We have each other. ʻO le fakamāmā, ʻe fai ʻe au, mo ʻoe, mo au, kākou. ʻE lē mafai ʻo fai ʻa e meʻa la le pela maliu lau fai. Ke lou vave fai maliu lou. ʻA maka ke ke au sa. Wa. ʻO, ʻa wa, ʻa fa. Wa ko ke le ki a ko mo lo fai fai. Fa lo lo fa, ka lo fai a. ʻE, ʻo ka kau ka mai. Uma laku ki a ko, ia mele ko ke le ki a ko mo so, pa ke. ʻO le meʻa la leo fai, ʻe leo mai ka ua lo le sina. Ua ku lo kakai. Ko e ko ongo ngai ki a ko e sai i e lo i lo o. Ia sau. ʻO valu ngai sosoani e sai i e, kuse e mai. ʻAlu ke lo pa ke le, mo le o i faʻalolo. ʻE uma o ai, ai le expectation. ʻE momoli atu. Ke le langa mai ke kuse i si fai fe au ku ia. Mai mati ke kuse ngā. Ke fai. Ke la o folofolai maliu ia pe u kolu he maliu. ʻA le i le pākele ma le kiakomo ma soso. ʻOua te i faʻalolo. ʻO le fakaSamoa, vaʻai mai, vaʻai aku. That's where the ʻe lē faʻaloalo lē ku mai ku fo, ku mai o. That's no respect. ʻO au ko e o ke pisi. ʻO lou alo ko ko ko, ke lou fie fai meʻa ʻo le faʻaloalo le ʻaiga. ʻO le fiefia le ʻaiga mai mai o, ngofo ngofo mo se se le. ʻAi no ko mai lau atu mo moli ʻo le faʻalolonga le ko. That's no faʻaloalo. ʻO fakamāmā meʻa la le ia. Lau ai ai, ʻe ʻaiga le na ka ofi, uma ia meʻa ka kai le ia o. Ka ofi, kuso le fakamāmā meʻa, ʻo le fakamāmā meʻa. Keep your collection, ʻo ʻikai māmā ia collection. Kasi ʻa le collection. ʻO le kele, ʻo ʻi ai mo ka ngāueʻanga ʻe kolu ia ono ka, ko kele ʻo kai lua. ʻA ka ko ʻo le issue ʻo e misa. ʻA le ʻupu ʻa ma le ʻEkalesia. Ko le ko ka ko ngā maka le Christian faith, le ʻEkalesia. ʻAlu ʻalu ʻo create le celebration of Mass. Fai lo ma le ʻupu, le ia ka ko misa. Pasia mai lo i Loma. ʻE kuo le offertory, ʻo ʻupu ia le inserting ʻo le offertory. ʻO le ola, ʻo le diocese, ola ʻo le parish, ola ʻo le ʻositaulanga. We abuse all the mau collection and fund. ʻO i ai meʻa ka special collection. ʻE faʻapaʻia la, ʻa la, ne la faʻapaʻia ʻo uma ngā ʻose. ʻE mele faʻapaʻia, ʻe le ʻave tau male. ʻE faʻapaʻia ko i mana. ʻA Mele ko e ʻalu atu Los Angeles College, ʻe lese 40 Mass. ʻI offertory, ʻi kaulanga. ʻE ʻuma leva, ko e fakapaʻia, ʻi he taimi ʻe fakapaʻia, ʻi he meʻa ʻoku fai. ʻA e taimi ni, ko e ʻalu atu lese 6. Ke ʻe kamoʻi atu leva, kamoʻi pā ke le fai lō mai ko. Yes. ʻO meʻa ʻe ngāue, meʻa ngāue ʻoku ke ka ko ke le meʻa fakapopo. ʻO meʻa naʻe fai ʻo ke so ima ʻuma special collection. ʻA e puleʻanga ako. Fakafiefia le pākele, pākele ko ē. ʻO lo kai ka ia ʻe fai special collection mo e ʻalu mai puleʻanga. ʻA e lese meʻa ʻo lai pākele mai Palisi, lea lau fai, no more special collection. ʻA mai le 50, kau fai e koso ko e le expenses ʻi lunga ʻo e le income ʻi a match mo le expenses. ʻO le meʻa ngā le te fai ʻo fakamāmā, ʻo le meʻa le fai le appointed, kau taʻofi, ʻa le laku ʻa le pākele, fai sa fai meʻa ngā kau kau ia. Naʻe lelei fai sa, ʻa e kale pe lava e fai, ʻa e ko ia, le ko ia pākele ko ia. Ka ngā kau, le lau ʻo ka vai ko ni, ʻa le fai langa survey, ʻa laku ʻa le māngaia fai sa, ʻa ua lokea. Māngaia fānau ke ako, ʻa ua fai fai. Ua meʻa leva ʻo mau fai ia mā ko meʻa leva fai leva. Ke mā, ke ese ma kanga leva ma. Ia ʻo mau sese ma mālie le, ʻo le sai ia no fai ia le mau kau pa. Ia no, kau ka ua i kai, ʻa e le ko ia ʻo ko ka kau. E tu mena le kau fai kape. ʻO ke mutu e kau ngongu. ʻA e fā ʻo lo, ma kanga leva le kongu kongi. ʻA meʻa kuku, ʻo ka kau le lau, ia no, ʻo kau ka fa ko ko. ʻO fakamāmāvenga, kau cancel meʻa le ʻo fai ʻo ʻai kala. Ia, kai ʻa mo fasi, ma ia kele si. Ava no peta tu si, ia, te aole. Fakafetaʻi mo le kongoa. Fakafetaʻi ua maua lua kongoa. ʻO Vaifale leva ki Fongi Mosi. Ua fai ko ʻene kuo mafa fili malaʻe le saunoaʻanga ma le lenga ni kaeao. ʻA e mese ʻo lau fakasoa faʻalualu ni. ʻO lele ko fakatonga ni paʻia Samoa. ʻIa e mese ko ia ka ko e ʻEkalesia. ʻO le ʻapaʻi asa pala lau ʻAfio le lele kupu i nei. Naʻe ʻafio mai le Kumalo Paulino. Naʻa ʻe silafia lelei le masae, le masae ni. ʻA ia naʻe ko e ʻafio mai foʻi ʻi le faiga ʻo le maʻa ʻo Paulino. Naʻe manino lelei, ʻe lē pongisa ʻi lau silafanga lele kupu nei. ʻA ua lē ngata ʻi na masae, ʻi na ua ʻe ko e sau le maʻa ʻo Paulino, ʻa ua ko a masae pua. ʻIo. ʻO le ngei laka ʻe au ʻe tusa ma lau folasaga. Ko a manino ʻa ko koa ko fakafofonga Samoa. ʻI he ko e ʻi ai se meʻa ko e faʻa pē ko e kau fakamana. Manino lelei. ʻOku ke sau mai Mila, Mosese. ʻO Mila, ʻe kuko kasi. ʻE lē HRPP, ʻe lē FAST. ʻIo, ʻe kuko kasi. ʻA e ʻoa angi me kupu ngei puleʻanga Samoa ngei. ʻE ʻomai ʻa Mila ʻe makule laku sosoangi maʻau ai. Mangaia lau ʻamaka meʻa ʻi le fafikauli ʻo lou kupu ngei. ʻO le fafikauli. Nganga ʻe paʻia suʻenga ʻo le paoa ʻo le sailiga ʻo le pule. ʻIa fakapopoko ʻe mai se meʻa mumuli mau ko i meʻa ʻo kula mau kuke. Nganga ʻe manino ʻa ma ʻe kalapiti kulanga ngā ʻo ko fakafofonga Samoa. Mangaia lou ka ua ma ʻe fakasoa mai. Kamaʻi kaua. Small wars lead to bigger wars. Lau soso atu ʻi lau ʻAfio Pātele, ʻAkipiko. Ka ʻalusia ke ko ʻeku vaʻa mo Samoa ʻi he ʻAso Gofua, ʻoku fofo ʻa Lamea ka ʻoku leku nei. Fāfē la nga fofo ʻa Lamea. ʻO lau fakasoa lea. ʻE mafua meʻa uma mai lunga. Lea lau kalamoa. ʻO le ʻalu lunga lau kalali mai ka. ʻA feʻalofaʻi lau ʻosi kaulanga lelei. ʻO Malakesi. Leʻanga ʻo makou ia ʻi lalo, ʻo le ʻosi kaulanga ʻi lunga, soso ʻaku ai ma kiʻakonga, ma le ʻisi vai. ʻO le fokonga na. Le ke lele ʻa ngoa ngangei, fai si ko fakasoa, ma ʻosi kaulanga ngei. Wollongong, Canberra, Parramatta, Sydney, feiloi mausi. Pauli ʻo le fofo. ʻAisea, ʻe fofo ʻa Lamea mai lunga, ʻo nga maua lea ko filemu. ʻO le makou soso ʻaku lea mananganga fālalo ʻi lau ʻAfio Mosese, ʻea, ka ʻalusia ia maua se ʻai, ʻo lou ʻafio mai, ʻa le ko fakafofonga Samoa, ʻo le makou kala ʻaku lea, ʻa le maua ngai ʻa moa ia, fai si ko kala ma lau ʻosi kaulanga, ʻo vai lau ʻosi kaulanga, kala moa lelei ʻo le meʻa lelei ke se, saʻo lelei mai. La meʻa ko ke ʻo ai, ʻa e le fakamangalo lesi lesi. Soa le pule. ʻIo, soa le pule, fai ʻaku lesi pākele, lesi pākele. ʻO le meʻa lelei ʻo se, fai ʻaku lesi ke ako, lesi ke ako. ʻO le meʻa lelei ʻo se, la meʻa saʻo ʻo le saʻilinga ʻo le paoa, ʻo le saʻilinga ʻo le pule. Lesi meʻa lau ʻAfio, ngāue mangingo lelei. ʻO ai ʻa fekeʻengaʻi. ʻO ai ʻa fekeʻengaʻi. Le ia le ufa pe pangia lau ʻAfio Pākele Mosese. Jurisdiction. ʻOku ngāue faʻunga mai le Vatican Council 2. Faʻunga le jurisdiction, ʻa ʻo faʻunga sese le jurisdiction, meʻa lelei ko. ʻO le faʻo maʻu mila, fakamolemole lau ʻAfio Pākele, lau ʻAfio ʻa e tama ʻo le puleʻanga Samoa, ʻo e foʻi ʻo le puleʻanga ʻo le tama ʻo Samoa ʻo makakoliko le lalolangi ʻakoa. Makou faʻo maʻu ʻo kua lea. Vai lau ʻosi kaulanga, soa le pule, ʻo ngā, ʻo le ʻamau ʻi filemu Samoa ʻi Sini. Manuia kaku ʻaso. ʻIa, ʻe ʻi ai se ʻi toe finangalo. ʻIa, naʻe se mai lea ʻa ʻo. ʻAvanoa nei tou te ʻo te ia mai matou. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, pala ko mai lau ʻAfio. ʻIa, se, saunoa mai ia. Mai Canberra. ʻIa. ʻO le ʻagaʻaga fakafetaʻi. Papa ʻia ʻo Samoa le ko ʻio se leo vaku le fio mai taku koma. ʻA le ʻagaʻaga fakafetaʻi. ʻE fakamoemoe ʻo leo saunoa ia se kasi foʻi ʻo kama ʻo le fakamamaʻavenga. ʻA silafia le paʻia no mamalu ʻo le ʻaku ʻo le kala lelei ʻe ʻolua ma le nganu. ʻO le takou kaulanga paʻia ʻo le misa. ʻO le masani ʻo kapenga misa fakakupu. ʻE ʻi ai la le kausala ʻe ʻi ai maʻa ʻiuli. Fakafetaʻi ʻo makala ia senga lou finangalo tama. ʻO meʻa ia ʻa ʻiuli. Ia ua tiusu pē ia le sipasa. ʻO fakalongolongo mai ko ai lau saunginga, ua lau seminga, ua kaofi le tiusu ʻo meʻa ia ʻa ʻiuli tonga fasa, ʻo le mamalu. Fakafetaʻi kele ʻi lau finangalo, siva, siva, ʻa e ʻaua le ʻa ʻiuli langa ʻe, mai kau Samoa mai ʻisi ʻekalesia. Ala le momoli ʻaku ai ʻagaʻaga fakafetaʻi, ʻi lau ʻAfio le ʻAkipikopō. Mo le fakamoemoe, ʻa ua kaulanga paʻia ʻo le misa. ʻA e kake foʻi lea ʻo le ʻAfio Sīsū longoa ʻEukalistia. ʻO le ʻagaʻaga fakafetaʻi, ua leo takou fakasoa le seminga, vaku le lamonga, ʻo le fakafetaʻi, ia ʻese manu ka ʻoku leo Samoa ʻi le kalaima ia me fali. Manuia le fakamoemoe, manuia foʻi le, lau ʻAfio le ʻAkipikopō, fakapea ia, ʻAfio ia Pākele, Pākele, ʻAfio Pelesiteni, makanga lua mai fia, ia kui ʻo ko kako va, manuia le ʻaso. Alo. ʻE Sīsū fakafetaʻi. ʻO le fakatali se fesili. ʻO le si. ʻIa, fesili. Soasoani. ʻIa, saunoa. Fakafetaʻi lau ʻAfio le Pule ʻo e tausimaʻanga mo le avanoa. Ka ʻi ʻotua le fesili tuli mata. Ko lou hingoa Sangato Lusiano, te sau mai ʻo le Laumoa, Kapa, ʻe matou ʻEkalesia. Ko le ʻalo tula, ʻe ʻuhinga ʻi he matāʻupu pē ʻo masau pē fetalai ia, fetalai ia te vaka. ʻE ʻi ai saunoa lau afioʻi. ʻO le pule ʻa le tuli mata. ʻE le toe tatau la se lamona ʻi futia ʻo sola. Naʻa le mo ua na ʻe fetalai mai saunoa. Pau ʻa lenei ʻo le matou soso atu. ʻE le naʻa le ʻau faingalo. ʻO le ʻuku moni le naʻa le mafua le ngasengase ʻo mālō ʻo totonu nei ʻo le ʻEkalesia. ʻE ʻafia ʻuma ia te telefoni mai ʻEkalesia. ʻE feʻeseʻeseʻaki foʻi ʻo loto lamona. Ma lamona ʻo le faingalo. Naʻa na tau muli ʻa ua le manatu fetalai mai ia te vaka. ʻE ʻafasi finangalo. Ma na ia le manatu le talanoa le faingalo. Taʻi fono ʻuma ʻo talanoa. ʻE se le nei mata mo fio nei mea ʻo mai matu mai le lau mua ma. ʻE ʻai fōlino mai ʻo le fata maua mai nei. ʻO feʻeseʻeseʻaki tangata Samoa ʻi totonu nei ʻo New South Wales. ʻO la matou mea tuʻalalo, lamolamoina ai le lamona lea. ʻE le mafai ʻo tatou fai ʻi totonu ʻi taimi nei. ʻO lea pē fōlika mai ʻo lea lafo le pua ʻe faingalo. ʻA te masala ʻa mata mai foʻi, tiakono, taʻitaʻi fono, ʻEkalesia le mafua. Pau ʻo la matou tala, ʻo tuli mataʻi ai lamona lea, ta tiatu le tofa ʻi lau afioʻi. Ia, mese afioʻi pātele mo lau faingalo le tua. Manuia tatou fonotaʻanga, manuia semina, fakafetaʻi. Ia, le sei pātele sei faʻamomo mai ia. Mālō le saunoa mamalu lenei ʻaso, ʻi paʻia ma Samoa lau ma saunoa fui sokoko. ʻO e pupu atu sili. Lau afioʻi le ʻake ko ʻo loi ngo masa malu. Sau le kanga lenga le kono. ʻO lau fakafisi. Lea ke saunoa lau afioʻi. ʻI ki ako ma fesoasoani. ʻI lau fia malamalama, ʻo le ale ʻeseʻesenga ʻo Vaikau, ʻo Mākua sa fesoasoani ʻi Leulumoega. Sa le iki ako mo i lava i ken, ngau fesoasoani. ʻA le Vaikau loa, ʻo Iesu ia fesuʻeinga foʻi le tapu ʻEkalesia. Ia, ʻo fisili ʻa lea ʻo loa. ʻO ai ki ako mo. ʻO fai e ki ako mo ngāuenga fesoasoani. ʻO le fakafisilinga le fia malamalama ʻi loʻo ia sui. Fale fālala, fakafetaʻi. Lau afioʻi le fofonga le sekelitali fale ke ʻo ngalo se tasi. Ia, fesili ngei ʻe ua paʻu mai ngei ke. ʻO kalma ai ʻo si. Kai ngai fale, ai singa e ʻo lau fesili ʻo kele kalia, ʻo fesili fai mo fie lei. ʻO sauninga lotu Samoa. Se kali ʻa pama ia ke le si. Sa ʻu ʻi ai le misanga ʻo ke kakinga. ʻO ma ua ʻo ua tukusu ʻo le ʻuhinga ʻi konga fata. ʻAu kia konga ʻa ko ʻi ʻo le ʻasia. ʻA fata ʻi kakinga. Le mako e tsoka ma. Usa kala fata fata. Masala kuia ʻo e ʻuhinga. Usa le, ʻai ʻo fai ko kelo kaka le fiefia mo, ʻo leo ke. ʻAso ʻai uli pea ma ko silasila te mo ʻai uli. ʻAu le kingo a. Pa, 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 pa. ʻO le ʻai uli sa ʻo e kanga anga e tu sui fafo. ʻAlu loko ʻi fale ʻalu malumalu. Lava lava le kingo mai. Hu, hu, hu. ʻAlu mea lei, ia lou kao. ʻO ka ko i meli mai hio mo na. E fai mai ua le mama. Ia ʻo ke le kali ʻa, ʻe ke kali loa, ʻe le forever, ʻi mea le sau, ʻi ke le, ʻai ke le ka, ʻe le ma fai mo. Ke leo kali nā mea, ʻa le, ʻo lau first mass, ʻai uli it's okay. ʻAua ki tiusu, even though, ʻe kau anga tiusu ʻi Ko Faʻamao ʻi Keneva, ʻa e ngaahi kau fitu solo kamanga, ʻe kau kaʻu atu ai. ʻO le ʻai uli ia ma kingo ʻa paʻo, mai mau pea ma puʻa, mai ini vito ʻi vai kai ma kai, ke ʻai uli ele ʻi eni ia meʻa ʻi puʻa eni ia. Mau e kamaki e faʻamakamaka ʻi Samoa le ʻai uli saoa. ʻO le kia ʻakongo ma sosoa. Pea ʻoku mau kua ke le ngaahi ke ofo pea ʻoku leva fai e ʻalapaki ki ʻakongo. Ka fai e taki ngani ki ʻakongo nga ʻo ki ʻakongo mo nga ia. Mo ʻAfio. ʻO ke ki ʻakongo ʻoku ʻaonga ki ʻakongo ʻoku loi na. Ke la Samoa, ʻa ʻoku le lilo ki ʻakongo. ʻAkongo io, ki Veʻa, Ionge, mai Solosolo, ʻe faki le, Ionge. Te helo Ionge, Ionge, ʻAkuonga. Ma fakafetaʻi, pau anga ki ʻakongo, ʻa ʻene fai e ko ʻi, la ke feoaʻi. ʻAlu e fai misa ʻe fiole ʻe kupo ka ki ngani, ʻe au au mai. Pau na vele ko fanga, ʻe sau ale lisi mai ko moana, misa ʻe ko ʻi ngā ia la, fakafetaʻi, Mosese, ʻa ko io. Io, ʻo le māngaia ia, ku sanga ko fā, ia ʻa le alu loa mene mai ia ʻi ke la vea ki ʻakongo le ʻole ke le olo ʻole ki ʻakongo. Vaʻai la ke a fai misa sua ka sikele ki ʻakongo lo fai fea. ʻAlu ia ko too many ke. Pāpāsia ki ʻakongo ʻi ʻAfelika ma kuku ʻe kau ʻi Latino Americana, ʻe kau ʻi faifeʻau. Pasi ʻe Loma le permanent deacon ē. Na ku pākele fai misa ia ku mau ʻa 15 pālisi. ʻA e vaʻai lea ki ʻakongo fai faʻakulunga kasi misa masi. That's where it gave birth ʻi Kongo ʻAfelika. ʻA mela le wa le kaku. We don't really need all those deacons. Mau ai meʻa lea ngafai. Mo sui e ki ʻakongo fesoasoani. Kusa anga ʻo lea laku ne. ʻE alu ko e ua fā tausaga ʻo lea fesoasoani. So that's the plan ʻe take over e ki ʻakongo. ʻO le lua ʻo lua ko. Ma fau ʻo le kulupu muʻomuʻa pasi ʻa le ʻepisekopo. Ma le ʻuma ʻo le 4 tausaga ma le pastor 5 tausaga ʻi muʻomuʻa ki ʻakongo loa. Ma le first group ʻa le 24, 23. Second group le ʻi le ʻAfionga ʻa Tau ma le fatu ʻa Teresa, 24. ʻE kua fau ki ʻakongo le. Malanga au ʻi ʻo e fau Teresa. Ma Tau. ʻO mai au ngā ke mulungko. Anga fapē ngā nue Samoa. ʻE le ki ʻakongo ia Tau Teresa. Fasosoa. Lusala. ʻO le ia. ʻA lea ka mo i ʻa vaʻai le feikai ʻa ʻaiga. Le ʻiloa ʻe Tau ma Teresa. Ua ka ofi ʻa uki ʻakongo. Meaning, ʻo le mangau ka kai faki ʻakongo. Te kofi sosoangi pe ua, ʻo le koe mangongi. Everybody wants to become a deacon ʻe kūkū kalanga ʻo pākeli. Pea fai misa, ʻa ngalanga fai le fā, le kolu ʻe, kakinga. ʻE alu ma ʻave fai anga loku. Ia mela le ia. ʻO le anga ma le no lak nei, la a replace ʻi ʻakongo sosoangi. Ia lea ʻai puta. Le anga ua mio kau kau. Le koe fai ʻa mai ki ʻakongo. Se sau le si ʻepisekopo koe fā, koe fā ua. ʻO aʻu ia, we don't need ki ʻakongo. We need sosoangi. Ia, ʻo ke faʻaloalo ke le ia Sio ma ʻEtuale ma ʻAme. Lenga mali liula, na ko fai kua ʻe became pākele fapea mai. Ke loa ʻe le qualify na ma fapākele. ʻE le ngo fefe ku ʻe fe, but faifeʻau ia ʻi la ʻe silafia ʻuma le ʻau mosikaulanga ʻe, Ke nau qualify e faʻa pākele, ia ke mei, lau e pākele sio ma, is doing a good job, Meko is doing a good job, but technically lava to qualify, ʻe le qualify faʻa pākele. ʻO kia ako la le ʻo ma liu la ko fale kuai ʻo sa. Mo ako e fie pākele like that, faʻa pea ai e ʻoku meki faʻa pea ngā. Pea, okay. Kae lima la tausaga ko ke ō mai. ʻO ke ō PRS le se ngā le fiki. Maka ʻoku lō lima tausaga mai. ʻO leva ngā ʻo e fei ʻo Meko ma te sikoa, Meko e kuale ma sio. ʻI le ko e kuku mea ngā, ka ko ʻoi lo mai le, e kau a koe ʻo e a ʻo. Ia. ʻO le lau ʻo le fia pākele le ko fā, Filipo pe Kelo. Lei ʻo, le au ngāue kai ko kase ia. Pau mele ʻo kala, ʻo suʻi ni ko kai ko ua ʻo mai ko e papai. ʻE ʻo ngāue ma faki ako. Ua ngai ko ke le fio se ngā, le fia pākele le fio. Alponga foi la, e ko e siake pifi, ua discourage se ngāue. A peni ʻo fai a ma se ngāue. Sa ʻi ai cases ʻo kia ako mo maliu la ko fai kua ngā ʻo. Le ko kolu mai ai lo mai fai. E le, ngā le laku a le kia ako mo, uma faʻa pākele, ka se māsinga mai, disqualify. ʻO mo mātuʻua. ʻO mātuʻua. Ia la ua le ko kali e lo le, mo, kala mo le pule. ʻAi ka mo le pule fai le fomo le start. So, discourage mea ngā. Ma ngā ki ako le piki a pe papekainga ʻo kuso, e fai ngā alifi. Ia mau ʻo kuso pia ʻo 10 e tau kuso. Ia ko e ku. Ko e lima tausaga, a ka pela le ʻo lima tausaga. ʻAi atu ma fakalele ni to. Ia, māngaia ʻo se lea. ʻO le māngaia ʻo le lea. ʻO le si mea lo ka fie ʻo e. Vai, e lo, ʻo le kekeʻe ʻo faifeʻau le kekeʻe ia. ʻO ke laku ʻi ʻo. Sa, e ngofo atu pākele ʻo le ko e faʻakonio. Ko kelekele au nganga le, mo ki aku. Ngale uma ko mio ka mala ku pākele. ʻO foi lalo e ka moe mai ka mai ki lunga. ʻO loku la le 9:30 le seso kapi. Pea pē ke fongi pākele la makamaka la fai. Ke le uma la loku mo. Oh my. Ke le fakali fai no. ʻO ke le mele a ʻo i. ʻO ka filo la fai ko. Ke le ka ʻo lunga pākele. ʻI fai ko le lata mo. ʻO fai ma papela pusi ne ko ina ia paki a. Wa e. A vele ka mo mo e ka mai ki lunga. This is true. I share this with the puleʻanga. Laku loka e sau lalo le ʻo sikau la. Sei uma le kongi ʻo ʻafio ki a kongo ko pākele ko sosoange ko e fakoʻi Iesu le kapengaku. Ka ko faʻaloalo lo. Ko a sau lo le pākele fapaʻia ka ʻi lalo, not up there. Ko kele a faifeʻau sika, a lele poki me faifeʻau le sika. A ko ngai su a faifeʻau le sika, e la iki ya. ʻO le ponga ia, ʻo faifeʻau feʻapi, ko e faingataʻa ʻi la manuea. Ilo. ʻE ke e ia i me fai. ʻE le fainga ka ika ko ia. Ia, ʻo le meʻa ngā le māngaia ʻo saunga ʻo ka ko e mamalua. Ka ko foʻi e fung fai ka ko saunga. Le lava ʻo makua le tau. Le ʻo amaka fe ka, fai kau fe ua wa. Ai sea. Ua, ʻo ka ko sa levo man me kisi man e fakasa. Ua pi ai ka ka ko. Ua le ese connected, e saʻo a pai rupees lalo. Folafola le upu, fakafofonga le huʻu ʻo le ʻOtua ʻi Samoa. ʻE lava ko Samoa ʻo ko e ʻafioʻanga ʻo Samoa. ʻO ne folofola mai le upu ʻo Ko se lei mo se fakalongolongo le fai ka ua naʻe fai, naʻe fai kala le au au ngā. Ko e ʻofu foi langa ʻofu la. ʻAi ke loa aso lai. Aso lai. Naʻe fai le fai kau. ʻA le ke ke sue ngā le uma kau. ʻO le le ko e struggle ko. ʻAi a ua ko ia ko e masani. Mo ne ʻo ka ko e mani kusi paʻia falsa. ʻAi a fai lau ngā ko me lau ngā sa kusi paʻia, kusi paʻia. Ma ko pe kia i mai ko wele ku. Fai ele sua mai kusi paʻia ele fama. Kusa le mea ngā. Ia la foi ke ke, a oi ke, lo ka ka o ko fai fea. Mai lo masani ia. ʻO kamo tesi, ʻo kamo tesi. La fai fai ʻoku muʻomuʻa le, ʻo le faikauʻanga. Nobody listen. Technically, we need to sacrifice a fakalongo lo pole. Ia ʻo kele ʻo kamo, makamano, ʻe vakulo e ʻau le faikau kusi paʻia ma. ʻA la ko e ko e ʻinga pe ʻo vai fale, faikau kusi la ko e ʻinga. Ko e ko e ko e. That's us. ʻE lele anga ma me, that's our nature as Samoan. ʻE lele anga. Ko le ala e ma, ia le la ʻe ʻo se kamaitaʻi le faikau kusi. Ko kalinga la, ʻi le fale, ʻi le fale. Inu, ke ke sue ʻa se me fai fale anga. ʻAi le fale lo. ʻAi ai la le anga lo kusa. ʻO ke alu ʻese sa, ʻo lusu ka la kusi paʻia. Excuse me. Ko kusi paʻia kau mo fia se lau a wo, se lau ni masulu. Don't ask me. Wo ke, wo se lau. 150 fale ʻo. Le lo ke o peme ma ve kele. Sa ua le 20 in 5 years. Se lau. Something is wrong somewhere. Ia ʻo le kalinga, ʻo le meʻa leva, ma ia kelele kuo lalo, ʻe le especially le meʻa lea, mai fale, ʻo le meʻa, mo, ka ko e fai, fai ma, ngai ia ma ko fufa, inga ma ko, a ko, au i ma ko, ka ko, ka na, ma mai, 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 ʻai le kai mai, ka ko e fai ko, ko e fai ma sa fai. Ua o le kala le bishop le la ka o le kala bishop le ka mai ai. Le ma ye ka ka mai se na yo le la yo pa. A le ama Sydney Diocese, they don't want them to involve ka ko sa ko. Kalanga bishop mo fa mai ke au ma filo ka o ele e pule ale bishop o diocese mai. It's so nice to have the ordination of Makele, mai si kama ila oma. But, Mosese, I don't want my young priest to be involved. Ia sa involved what parish? Ai, ia sa mo ha parish. Ia le, ai le ko ia ila wa na le ka i se i te a Makele mai amo e alu ko e tenga le. ʻE le ko e mai ka ko mea mai le a mai ka mo. ʻO ka, ʻo ka ngai ʻo le kuʻu lalo ʻo ka ko foi, le foi e kongi ai ʻo e faifeau. Little do we know. ʻA fai lau kana lea ko, ʻe ke alu e ao mai lau. ʻOku pau lingo i se ʻaho ʻoku ngofo na ko fale ʻi ʻoma. Pelesiteni ko fia. ʻAi mai lo wala ʻo e fai ko ko leisa e ʻai e kani nga fale. No ma ko ʻo ma ʻi kali amo pa ka sala a ve me e kali ai ʻo kaka ʻoku me sili. ʻA mele no mo e kele ʻo kusi ʻa e se pau lingo mai. Ka fie mo ua pō ngā ua. ʻA kusi ʻa Samoa. ʻA Samoa. I read. Na tango Nancy ʻa mai ua kusi ʻa. Sa pō. ʻAi mai le kavinga le. Sa ma ko mi kali amo le pie la ma ma mo ma. Patasa. ʻAi mai le si fe fe. Ma ko e ʻave me e pape o pape pau lingo ma. Kakai fongo ʻe oku ni. Pea ko e vaʻai ʻo se kakai fongo pakanga. Ino, saua, ke io i lau anga fea ko, lau ke ani ʻo ke ʻomai e kelekele pressure. ʻO e le ko e kau. Mai e ke no ka ta. Le ko fai e meʻa tolo ma oki lau kana i, le ka kau ko e sisila le. ʻO fai, pa fea ka fai mai ʻo ka kusi a le se, mai ia ka kasi a, ka kasi 2, 3, 4, 5, 6. That's us. That's us. ʻE lē faʻa pē mo ia ka ko mai. Kusi ka ko lima la o skaula. But, ʻo ka ko fo. ʻE ke longo wani ʻo le sa ma te mole. ʻO loko vaʻai le ʻau mulo pau i ʻo, ʻo vaʻai le ʻau mila i ʻo, ʻo vaʻai le ʻau ka fasale chaplaincy i ʻo. ʻO le mo ʻo mai. ʻAle ʻale me ʻo na ʻe ika lo ia ʻo. ʻO ka ko ko ia. You know. ʻA e anga la, we live in a world. ʻE ke ʻalu ʻi he meʻa ke fiefia ai. You know. ʻAu sau ko le chaplaincy ʻo ke lē fiefia ai, why stay here? That's the world we live in. ʻE lē fai ka kua mai. Pa sa ʻuma isi meʻa nga ʻo e ka, ʻe puli ia ka kai. ʻAi ʻa ka ko le lei fai nga, mai lale ʻo meʻa ka. You know, ʻo ke luʻia ka ko. ʻAu e ke ika lo le si e anu le si me. You know, kai pea ka lo le liki ni. You know, ma le ika ko kua kua, ka se o, ka se. Ia mai nga ka kua ka unga i le au le au ko nua nga fai la ke au ma le. Ala le ko so o ma ka ta na au ko le ka alo so o ma u ka le la ko le au la ko ka kua. Ia, lo ka kua ia le mo na sa mo le mo le ma le ka si me. ʻO le meʻa le tau mo ai vai fale. Ia, ʻo mai vai fale ʻo le ʻa ma ko ki ki lo ia. ʻO le lela ma ke mafai. ʻA sili la, ʻe ko ke mafai. ʻO ai sisi fo ale ko ale ko ko mai ʻo Wollongong le ko ko mai Parramatta mai ke le chaplaincy. Ale lei atu mo la ma ko. Ai le anga mai ʻo ko. Ko le ʻe kau ʻo fakasi le fukia ma le mele. Lau Afioga ʻi he Sakarameti. ʻE le kua vai ngata na alo sila lau Afioga. ʻOnga ʻo le ʻa mālie le sauanga lau Afioga ngai ko mua foʻi le Vatikano Lua. Tuʻa atu le Vatikano Lua sa ʻi ai fakapenga ʻo le ʻEkalesia, ʻo le ʻEkalesia pule ma le ʻEkalesia fakalongo. Sau loa le Vatikano Lua, ʻoku le ko ʻi ai se ʻEkalesia pule ma se ʻEkalesia fakalongo, ʻEkalesia soso fakasi, ngāue fakasi. Ia lau ka ko le vaitaimi nge pe ʻo synodality of the church, le pau ma ko e fuli sininga. ʻOnga la mele ko ʻo le fāsale mau sau ko le. ʻO le fesili la le kulaʻi mai. Nga ku sau au ia nge ia Australia. ʻO le pese ale ale pese. Feʻaingaʻi faifeau. Feʻaingaʻi faifeau. ʻAi nga muka sau ui nei. ʻO le vanga i Samoa, ʻo le ʻai feʻaingaʻi ia. ʻO le fesili le lisi fafikauli le lavelave tū le ngāueʻanga. Pe mau ke fai ai nge i Samoa i sikongo nge. Me le system la fai Samoa. Pe fai le system ʻe kusa ma pa fakofalainga. ʻA e ʻepisekopo puleʻanga kaikasi ʻe mau kuke ngāue. Ua isi le lavelave tū le ʻi ai. ʻO le system pe ʻo sau lau Afioga ʻi lau meʻa fle, ke ko e fakaolaolaʻinga ʻo e ngāueʻanga ʻi ʻEkalesia ma le fakamatangāueʻanga. ʻO ia, ʻo le ʻupu lea ʻEkalesia ko le ʻulo, ko e le ko e suamalie ai ka, Katoliko ʻi nei. Se ʻupu lea makangāueʻanga. Ia ma fai silafia ko e lau Afioga ʻi le sikala ʻi nei makangāueʻanga Samoa ko e puleʻanga ʻi ka kuke ma kuke ʻi nei. ʻA le fola, me fola le kupu, ʻo le structure. Fai loa le ʻau loku, po le Divine Mercy, po le ʻau fai le structure. ʻAu ka ko e loa fai le structure le ʻi ai. ʻO le meʻa ʻi le structure ʻi le polikiki. ʻO le meʻa ʻi le polikiki ʻi le fānau ʻi le feʻaingaʻinga. ʻO le sili la ʻe kau kulikuli ʻau pui lau Afioga. Po le ʻa se fautuanga mai lau Afioga. Pe matou ke ngāue ʻi ma fakino faikusa ma la fua fakaoko. ʻA puleʻanga kaikasi ʻe malu ai lei ʻi lalo ko muia ka community Samoa. ʻIa pea mai le system ʻa le puleʻanga fakaʻepisikopō Samoa, ʻe fai ai Samoa ʻo lala pāpāʻaonia. Kau monūʻia ʻe ʻAfio mo kaku mafutau. Mālie e fesili ʻa Pākele Feleʻi, ʻe ʻaonga mo kākou. ʻOku ʻi ai Pākele sa ʻe kau mafaufau. ʻOku ʻikai mālie e fesili. ʻO laka, ʻo le system ʻe lē sau mei Bishop mai Samoa, fai ia ngā la ua ia. ʻE lē laku ko le Bishop ʻo te sea ku fo fai Samoa. Mālie e fesili ʻe fakakaikainga ʻe tā ngofo ʻi he ʻaho faifeʻau mo kui ʻo mala ko polokalama. ʻA le foua ʻo ka moka ʻo ako ʻa mala ko system ʻe fai ʻoi. ʻA ʻoku ngofo ʻa Sefo Sala ia ʻo kou la. ʻO le meʻa saʻo ʻa le meʻa fakaʻi, ʻe lē pule mai Samoa ʻi he running ʻo Sini, ʻe lē pule mai Samoa le running ʻo Parramatta, ʻo Wollongong, ʻo Bangkok. Chris Brown sa ia ʻo Longa Kalile ʻo le meʻa fakaʻi. Fai ia. Pau ʻa ia, ʻau sau ʻa e manga ia sa ka sau, ʻi ia le, ʻau sau fo ia ʻe kou ke lea manga ia. ʻO ke ʻalu ʻo kapau sitala ko i ʻo siki ʻo ke lē ika, ko ʻalu mea la ua ʻo kalo, ia ola Samoa. ʻAu ke lē sau pia pule ʻi le fai mo structure mo le running ʻo Samoa ni. Ua e ʻafainga ko kākou, ʻe ke lē ke na, ʻa kākou oa le alafua, mo le fakakoufalaʻinga Sini, Parramatta, Canberra, ʻo Wollongong, ʻo le meʻa lelei. Kākou le migrant, meʻa lelei ʻo mau fai kau meʻa nei mo mau. ʻO meʻa nei ʻo kākou le fai mai fau. ʻO le fesili ʻa le tama ʻo Bishop His Grace ʻa ia. Do we really need to fai nei meʻa ʻo chaplaincy? He said that to me. Do we really need to fight? But why? Mai ʻo Samoa, ʻe lē ʻo mai ʻa ma, Samoa has been in Australia for long, many, many years. It's about time ʻe immune, ʻo le ʻupu ngāue fakamale ʻupu, ʻe immune no Samoa ʻi kongu, ʻo lako palisi where they stay. Fakakaikainga, if I stay at Mila, I go to Mila, that's my parish. Ia. ʻO le mā fai ngā fongo ma Bishop, ku mai pē mei kei, ʻe lē mafai ngā stop ʻa ʻo mei ki fapea. It has to die a natural death. Ku faʻinga ko lea ma le ʻau ʻosi kaulanga, ko mā ngai ia sa paʻi e foʻi le fio mai a Pākele Fā. ʻI le meʻa le, pe need, ngai meʻa ʻo chaplaincy, ngai. Ia, le foʻi malie Bishop. ʻE ʻi ai le taimi ʻe faʻamuka, ʻa e taimi ngā laua independent kākou. ʻE ʻi ai le lelei meʻa ʻuma ai ʻe foʻi le, there's pros and cons. ʻA le māngai ʻo le ʻomai faka. Pe ʻo lau fiau pake. Naʻe lelei Wollongong ma Parramatta ma Canberra, ʻo ʻi ngei e sini le, kulou lava fati ma Moles, ua ʻafioʻi ai. ʻE mafai ka ko fai mai ke, once Sunday, fai fakasi ko misa. ʻA makala ki ke ʻoua fai e meʻa kele, ʻa lo foi koi fakele ʻi ʻola. Once come together, ʻe minko, ua kaimi nge. ʻA fa pe ʻoua lo kele, Felemos. ʻAlu kikila ʻo kakala e chaplaincy, naturally ke ʻaua kai mo ʻi mo kakala. ʻA e ka, ʻe lele enemy, ʻa e kei ʻaua ʻo I belong to Felemos, so I hate him. ʻE naturally ʻa e kako fakakangata. ʻA e, ʻe māsani lo. Ke ke fai, lele ʻavatu le good example. ʻO māsani ʻa Mele mo Lopati ua, ko fia ʻo kakinga le pea le vaʻe, makanga lona fale ula, ʻa lo ke pule toko. ʻO mai fakale, sa Pākele, ʻe was supposed to go mo Moluasa, ʻe ʻo mai foko kau sanga masa ʻe ua. ʻO ka le fai ka le mafukanga ki ngā. ʻAisea, ʻo le makanga luenga lea, ʻo Malie ma Fenga ma Kuanga, ʻo Sanganga le Usonga, ʻo Faleʻula, ʻo Sanganga le Falefa, ʻe ʻalu mai Saleimoa. ʻE lē fiu la ʻe fai ʻaku fongo ʻo makanga, ʻe Ke le silafia Pākele ongo, you know. ʻO le fai kai sanganga le usonga le faʻiʻono kanga lono Faleʻula. Ē, kau fai pau kalanga taki mani na ama kako, na ko fai mai le ua, e fulu faifeʻau kau ni a, kau ma fai kau makanga. ʻA le meʻa na le vai o. Ke ʻilo, le mo le mau ia me. Tonga la kiki a me le la ko me no i le. ʻAi ko ai. ʻO pango a ko so ko ki ngā. Laulau ʻa Puangaʻi, laulau ʻa Fenga, laulau ʻa Malie, laulau ʻa Fale, fai le ʻōfisa ʻo i Don Bosco. Fai le makou fongo. Piki la se va ai le mukalo ma le fai ai le lengi no pakanga ai na. ʻO kangolo le fai makou pa, ni buka le mei mo fifi te mai. ʻAi sasa, ʻai fangu boka e ko mai le. ʻAi mui ma mai, ʻo te na hai tu Malie, ia ma. ʻAi vai e pa. Ke lo, pa ka ko fina ma ko laulau. Laulau, you know, kasi le pelesiteni uma pale, fai e ma ko laulau kina. Ke wala le falo pa ke le na fai kua le fai. Ala. Pa o lo ma kina. Ne ko a ve me yo le o faka. Ke o ke talonga. ʻAi a ngofo ale Malie ia. Kusi ali mai Faleʻula. You know. E o vole a taimi ne. Ia sini ma le chaplaincy. E ke awa ika le sile. E le fei kai. ʻO ngā lai ʻo vaenga na, ma vaenga na. Kipi ngā mea vaenga. E o mai fai pe o sa o mai fai. E a makamaka le mu. ʻO ke le manga ʻo e. Ka ko ʻo e fai se hapa preach pe o le. Fai le mu a maka i o kai hau pa pe. Wa, e sti. ʻAi a ka ko a maka pe. ʻAi ua pa ule pau, pa ule pau, pa ule. Ko e foʻi ane me kuai. ʻO mai e laʻuluʻi lea ia Fatima Papa Kele Mores. ʻO mai e fai sikapo misa kasi kau pai ne masinga i na fai ala i o piko ia. ʻO ʻo loa, paoa le mesi, ke ia, paramata ʻo mai ma, longkong, ia, ke fai a ken ko fā pasi ʻo la loi ʻo fai e le mei. You know, we have to start small. Ma, mai o le fingalo pa ke le, ke le ki le mele, e kau longa ua kuʻu loka. And let's look at how we can move forward. The implementation. Let's do a plan. ʻAi fai ka mai plan. Pa mo mole, ma ia ke le sili le. Ia le la ma ni me a ʻoi. Ia, e sisi, masalo tatou fesili mulimuli ane au na le fiti lo le taimi. Ua tau le inu fala au tata ma ke pō, e te ua. ʻAi, ʻa mai ʻa ua sa fesili na, fesili ne tafa. Ia, ʻo la fesili ka ko mo. Ia. Fa umi pupu ʻa fesili. Time, time, ʻo la ua no, God is good. All the time. All the time. God is good. Ia fakafetaʻi lava Pātele, ia mai tau atu ʻo tamaliʻi, ʻuma lea sa fai fesili ai naʻa ʻo aʻu ai tina. ʻA mai se pati ʻa tina, langolangoina ʻa tina. ʻA te au fai masi ʻa tina, mai tato fesili ai Pātele lau ʻAfionga tama, puleʻanga pia, fakafetaʻi, it's so good to be here. ʻO aʻu ʻo vaelua Salani ʻo te malanga mai Melipone, ʻo malanga mai ʻanapō, ʻo te sau ʻo te fia utu vai atu ʻi nei sini, ʻo te faʻamu ia ʻiate ʻoutou sini ʻoka ko kelo ko Pākele. ʻA mākou ʻi Melipone, ʻo e tangi ʻuʻule fatu ma le ʻeleʻele. Leʻai se Pātele ʻi Melipone. Faatoa matou move ʻi Melipone ʻi le 2 tausaga. Matou atu ʻi Melipone ma siʻa fānau toʻatele lava. ʻO ko e fekangisi e fio mai sini. Misia Mafutanga Samoa, Misa Samoa, ʻAutalavou, ʻAonga Sosa, Divine Mercy, Misia. E leʻo Misia la Divine Mercy la ngā lai mau ke ngā lulue. Divine Mercy pē ta ua e lau ʻAfionga ia, ia le ʻAfionga ia Tuipeʻa ʻo matou ngā lulue. Ia langa o kamanga ke langa maliu e ke langa Samoa. Ia, ʻa le Divine Mercy mo mama ngula Divine Mercy lai mau ke sasa i taimi nei. Lai kau fakaolaola ia nai fānau. ʻA ʻo le Mafutanga ʻi nei sini ʻoka se Misia. Lea la ʻe faʻamuʻia ai nei le tatou ʻaiga ʻi nei si. ʻA lea ʻe leʻo ʻi ai se tasi, ʻo lea la ʻoku te faʻa talosaga ʻi lau ʻAfio Pākele. Pea mafai naʻa vaku uma le ʻosi ʻafa ʻo Pākele lea. Pea ʻaisea ʻoku koʻo kele ai maʻamai pea. ʻIa lea foki ko e ʻAfio, mai ʻAfioga Makusi, ko e sau foʻi ngeiʻi sini. ʻA lea koʻo kele, koʻo kele faifeau ʻi ngeiʻi sini. ʻA la ʻe ngālala Melipone ʻi le fie manaʻomia. ʻE le fie manaʻomia la makou Melipone ko e ngaahi meʻa foʻi ngaahi leʻoleʻo. Lea ma lea. Pau ʻa e meʻa manaʻomia makou Melipone Misisa Samoa. Full Misisa Samoa. ʻO ʻa e meʻa la ʻoku matou taumafai ai. ʻE faʻa Samoa ma ko Misisa, pese Samoa ma faʻa, ma faʻa kingo kaulanga Samoa. ʻA e fai ʻe le pātele pālangi, pe ko se pātele Filipino, ʻia ʻona fesoasoani lea ʻo Deacon Paselio mo le homily. ʻA e le maua foʻi la ʻe suʻe ngata taimi ʻo tiakono. ʻE ʻona ʻe ʻi ai foʻi ʻona tiute toe vāvāmamao. Pe 2 hours from the other side of Melbourne to the other side. You see how struggle we are in Melbourne. But ʻamuʻia ʻoku ou ngeiʻi sini. ʻA ʻoku ou fesili pātele pe ʻoku ʻi ai sou finangalo lata mai ʻe ono provide ai lo matou ngālala mo Melipone ma le ʻangaʻanga fakaʻaloʻalo. Fakafetaʻi mo lou avanoa. Māsalo, ʻa e tali ʻe he ʻAfioga le Tamai Pole fesili lea, ʻi hono fakamāʻeʻa lea ʻo le tatou session lea, ʻia ʻai tatou atu fai se taumafataʻa. ʻIa ma le fakaʻaloʻalo. ʻE lau ʻAfioga Pākele Sio. ʻO Melbourne ʻe kele la ʻisu. Kele ʻaku lo ngeiʻi sini. Ua alanga le koe ʻo Lea ʻo ala maki nga se akaka Samoa hei lalo, ʻe kuli Pākele. ʻE leʻi, ʻe ʻumi ʻa e Pākele, ʻa e ko e ʻoku ʻe ʻave Pākele le. ʻE la fai kula ka. ʻO Samoa pē ʻa e ʻoli poki Pākele ʻe paki ʻia Mark Coleridge. ʻE unga ʻafio ko e pau fapene ʻia ala ʻi lunga ʻia ai fo. ʻIa ʻe paki. ʻI sa Samoa. ʻO lalo. ʻO leva ʻo lalo, ʻo lalo, ʻo ua ʻo. ʻO aʻu ʻa e kama kulupu Samoa ʻi lalo. ʻE ninga kele ngā kele. ʻIa. ʻA e ngā popo, ngā vaʻai ala ʻi mako ʻi tuʻa ʻi ngā tau poso. ʻIa mako faifeʻau ngā kofi ʻia. ʻA le feʻai ngā ʻi ko Samoa. ʻIa, te ninga ka kele, ka mo mako pule ʻa e ʻese, ngā umo ʻi mo ʻi. ʻA e kasi ʻa kulu ko ʻi mo ʻe ka ʻo le Salesio Samoa la ʻi ai lalo. Leva ʻai ʻo mama ka mate ngā lua fia ʻai mea ʻi Samoa ʻo na ʻia kutunga ʻai. Ma, ʻai ʻo le mea maku. ʻE lei kuka ʻaka ʻi nau kono ngai faifeʻau. ʻE kuka ka ua ko e lima faifeʻau ngai lalo. ʻE lei, ʻe kuli faifeʻau. ʻE fai ane, ʻo mangai ʻo lei. ʻE lei. ʻAi lei, ʻe lei kuli faifeʻau. ʻE embrace faifeʻau ko le ane. ʻE mai mau faifeʻau ʻe embrace ʻi nei, ʻi New South Wales. ʻA lalo. They went straight. Usu lola ia ma ala pake ko e mai faifeʻau lalo. I say, you didn't look after. It's a give and take. You know, mo fakaualofa. ʻE loʻo ʻe angalea, ia ua angalea loa alo noa ʻe mo. ʻA e meʻa ngā, leo ka ua pale, ʻo taimi nge. Mau ako apa se leo ma ʻi ʻo. Le fai fa unga ʻe, le fai misa, tau posko ai ʻoku. Mako faifeʻau. ʻA lea ngā foi la, ʻe kofi ʻa faifeʻau ʻe ma ʻo. It doesn't work that way. That, ʻi me leta mpaseni. ʻO mo ko fealofani mai ko faki ʻa ko lola ka wai misa ʻi lalo. ʻO e fealofani ʻo vakua lopa ke. ʻA ko le fealofani. ʻO ai ʻa Pākele la. ʻE ʻalu loa le vaenga Salafai, ko Paipai, ko Lalapai, ʻe ʻalu. ʻO le vaenga, that's what happened. Hāʻele atu ʻa e pātele ʻi ʻō, vaʻinga lā le fasi ʻo pātele. Ko e meʻa lā lā kupu lo. Fai e kole kia pea ka, ʻe fealofani loki ako. ʻAvatu pātele. Because ʻo kama foʻi ngāue, ʻe ko e ʻalu e foʻi pātele. ʻE lei ko e ʻomai ʻa e paki ʻo ika ʻa e paki ngā le ʻomai ʻa, ʻavatu, mai, ʻavatu. We have to look after our faifeʻau ko le ako ʻe le mako, le ako ʻe le mako ngāue. We need faifeʻau ʻe fai misa. Mo ia la, we need le ʻu ʻosi kaunga. ʻO lalo ʻi meʻa, ko e manga ia ʻi sili. ʻO ka mai faʻafekau ʻi e kakala mo, ʻo lalo, ʻe heavy metal faʻafekau. ʻO au mau ʻo lalo. ʻO fānau ʻa aku ʻo ia lalo. ʻA le meʻa ngā. ʻE kau foʻi, mai, ʻe lua ʻupu ʻo le ʻIupeli. ʻO le ʻaloʻofa mo e faʻa meʻa ngā kafe lalo, ʻo le manga ia ʻi. La e ʻaloʻofa ʻi ʻa e loʻi ʻe faʻa manga. ʻO le meʻa la le la fai ʻe ʻi New South Wales, ko so mai faʻa manga. ʻA lalo, le ai kuma le lua ma, le ai se la, le ai se foki. ʻA e faʻahinga fau le kako ko e lalo. ʻE ke ta long lo ko fala, ʻo ko se lio ka vika, ʻo le mo ʻi ke ako. ʻO ka kelo, meʻa ngā mo ka fia ki ako mo sa mo. ʻO le kelo faʻafekau le ku sa, ʻo ki ako. ʻO pātele, ʻo ma ki ako. ʻA vai le fai mo au ka ʻo fiki ako. ʻAi, le ia la ua ʻo meʻa ʻo kelo. Ka ofi mo ko kelekele, ʻo overtake ki ako, ʻo faifeʻau. ʻE lelei ala ma ko ma sio ma peneki ma kuse, ʻe fia. ʻA ko e ngele ala mo le sika ai sa. Paka i ki ako e tū sa, ʻo ma ko e. Pepe e ko ka ku. ʻA ko e ala si. La pa uma sili lea. Te paʻia ʻo kātoa ai, ka ʻaua sala se nganga ʻe le kalinga, you know, ʻe le kalinga ngā uma mālō ʻi ʻo kou fili mā, ia. Mai ko e foʻi maʻu ʻi ʻo ʻi le ʻaua ʻa le meʻa lau ke mofo ai. ʻA e ʻo ngā ʻau kala. ʻA moʻi le meʻa, ʻo le ʻaloʻofa mo e fakamānga, Master ʻe four ka ko ʻo Melbourne, ʻe laku faifeʻau, ʻe ke laku lai Samoa, ʻe tipa ʻunga sau lai. Faifeʻau lelei, ia. Kai mo fasi. Kai mo la mo. Kula ia ko e kau fātuaʻinga le lafo le kaku mai le mafike nei. ʻA pea ʻo leo kani lo sunga le. Lau ʻAfionga le. Ia, sorry, na, ko e mongi ele upo le fafafi ma ko uo mali. Ko e koti a tātou, tātou. ʻO le ʻaka ko e kepa ia ʻe 20 mo kuku kausanga ka vai. Takulaʻi mai ia le ʻAfionga ia Pākele Young Pale. ʻA pea le ʻAfionga ia Pākele Kolesi. ʻO pulenga uma ka ko e sia fia uma e ia ʻo mafua le fua mai. ʻO le mangaia ia ʻo lea kausanga, ʻo lumu mo kea. Leʻai ma se pisa. ʻO le fealofani ʻo e kānga sa ola foʻi. E pulenga ʻa Koasini. ʻO Palamata, ʻo fiku lelei ʻauloku ʻo e ʻEkalesia, ʻaisea. Le ola na ka mo fie. ʻO pulenga ʻo e ngei. ʻO faʻatea anga kuku. Ola le ngāuenga le kua. ʻAi pē ka ia. ʻO olo mai le ka e lei mo fakalongolongo atu. ʻO au, ʻo ke le loku Kakoliko, ʻo ke palisi le Holy Family. ʻA ʻo au sa pelesiteni ia Mantua, ka ke fai se mea via fio mai le fio mai a Falava. ʻAi, ʻo mai mai kaunge. ʻE fanongoa le anganga. ʻO ngā ʻo leo ua vavaʻai ia fionga ʻi ko a kele faifeʻau. ʻA ua mongi e loku ko ʻi le masangi e kukulanga. You many Indian, chief, no Indian. Ua ko a kele faifeʻau. Ia sifi, ʻa e leʻai kākā, ia. Ua, ʻo le au fesili mo lau kalusanga ʻi lau fionga ʻe le aki kupo. Fakamolemole. Pe mafai nga ko e foʻi kasi ai tua ʻi le kemi nga iai ʻo ngi pale mo le fionga ia mole. Sa feʻalofaʻi lelei. Kasi ʻa maku fakalongo, fakalongo ia ʻo ʻIoange Pale. ʻA ua ke ʻaku ʻo ʻIoange Pale. Lea le mele ʻoku ʻi ai mai. Mo kau nei ai mo taku ʻekalesia Samoa, ʻo lau kalo Samoa. Ke mafai nga koe liliu kasi ai kua. Ke kakou kepa kasi. Ke longa fai le mau ʻaiʻinga kakou. ʻO lau sili ngā ʻi lau feo. Fakafetaʻi mo le avanoa. Manuia Samoa. Ia. Manuia. Ko ʻIoange Pale ʻoku kei ʻai sila pia pate mo. E lai ʻuma ua hula ʻi Brisbane fai ai ʻa e ko ʻi ke. E sao e lea. ʻO fakia ngā ua tuanga. Kuo leva mo Pākele ʻo sauma ʻasi ia mo fale, puli ia ʻo Newcastle. Puli ia ʻo Wollongong. ʻAlu ʻo fai ngā misa ʻo Wollongong mo fai ko ngā ia vevesi. Vevesi le fakau. Ke le lope, ngā ʻo anga le fiko e savali ngā sa, ngā ʻo e ʻave ʻo fai le misa ʻo Wollongong. Tusa e lei fapea ngā ʻāngelo mo ko ʻi ngā vevesi ale, ia fakau Wollongong. E vevesi makai mai ʻo kou piko ʻo papa. ʻO fakau. Tusa ke ko fapea ʻo ngā nai tu manga vai te. E lei nai, ko ke le kakaka ngā hatakinga ʻi ʻo e ngā. ʻO sa mo ka fao ia ʻi ʻo e ala, ʻo sa ka fao e mo lo kupe ko e alu ka ʻi Samoa. No pea ka sau e Samoa, ma ko headquarters ʻo Melbourne. Ka sau ala ma, ʻi ngā ʻuma kole ia pale ʻo sau ka fao ia Spark, ʻi ngā, ke masani ʻikai vila. ʻO wika le fai ka ko loku ʻi vila ka ʻo ke loku e fialu ʻa ka kikila, ka kikila fau ni mo e mea ʻumana. ʻO le mea la, ʻo le vai ke mea ʻo, e sao e lea ʻo ngā manga. Kasi ale leo. Ia ngā leo ua kofa lei. ʻO manga ia foi ka ʻo konga le. E fai ka ke le foi ai ʻo fai a pale ma seek help. Mai ua ngā ese ma palisi ngā ia ʻo ngā le concentrate le au Samoa. ʻAi lei fai ngā fakanga ngā e pea ʻo kali no pea mo le teni ngā, ma mea ʻi ese ma le assistant priest le mea ngā ia. ʻA ʻo le mea lo ia, ua ʻa kofa ua manga ia, ua ka ʻofo ia Canberra, Wollongong, Parramatta, ʻa ka ko le lei ui, really good, ʻi le kakou ō le ʻo, ʻa ʻo le, sa, ʻi le ko e, mai kakou, ʻa e sa kasi leo, ʻa le kasi ko e ngā leo, e ngā mau e ko lo ia mo fale ʻo le kasi. E le lei ia ngā ko. E ia. Sa ko e, e kua mare. ʻA lea la kali aku sili, lau sili vai a sili vai ea. ʻA ke sili le, ea, ia ka, ia. Papea lea, sili vai a. ʻA papea e soa lau pule lau faingāluenga. Lau ʻosi kaulanga lelei, ʻa papea la ma kole la. Lea la lau guarantee ia. Guarantee ia ko lau. ʻA lelei lunga, lelei lalo. Ia, masalo lea ua tatou tuʻu mai siui ʻo faiga meʻa nei aso. Lea foi ua tō loto tuʻu palapala ʻi se fakalongolongo ia, pesi foi ʻo se mai tau ʻi le so ʻi le tele ʻo saunoanga ma meʻa ʻoku fakamalamalama ʻe he tama ʻo tatou puleʻanga. Tau ʻa meʻa. Tau tele tā pē atu loa nei tupu. Leʻanga ia ʻi le meʻa le misi. ʻO le meʻa le misi. ʻO le kapite ʻe fakamalamalama ʻuma ia mei meʻa tau talanoa ai. Leʻanga ʻo le anga funa na lea na ʻi ʻona faingataʻa mo e ngaahi faiʻanga. ʻE ʻi ai foʻi tulafono ma tautolu ʻo meʻa matou te ngāue ai. Ia ʻo le vaʻenga lena ʻe tatia pē ʻe tama tupu. Ia, O lea ʻoku ʻuma na tatou talanoa ʻi vahenga uma ia. ʻA le kapite la e fakamalamalama ai vahenga ia. Meʻa lea, lau ʻAfio Tama ʻAkipō, ʻoku ʻuma ʻo tāpena ia le maoto ʻo faifeʻau le tuʻu lea. ʻO lo ʻi ai taumafataga lau ʻAfio, fakatasi ai mo Sitaulanga, Tamai Toisa, Tiakono, ʻe tō faletua. Faletua. ʻOi, ia ma, ʻo le lau ʻuma le tāpena, ia fakamālohisino, ma le langa ia tatou, ia lea ʻoku ʻuma na tatou polokalame, bring your own, ia ʻo tatou fale ʻi ele fafoi ʻo, ʻe faʻunga ʻe fai ʻo taumafa sisi tonu lei, ia ʻo fakasilasilaga lea nau mai. Mai ʻi ai le polokalame ʻa le palisi ʻe fai ai tonu lei ʻi tonu, ʻo le ala lea ʻo le tuʻutuʻu lalo atu, ia ʻo nau nisi ʻo fuafuaga. ʻA e toe fakamanatu atu, ia. ʻE ala, ʻe fai sa tau, ʻe ia sau fakamalianga ʻe. ʻA e nau fakamanatu atu, Taitaifono, fakamolemole ki tatou ʻaonga meʻaʻofa ko fē meʻa fakamaopoopo ʻi ai. Naʻe tau te loa lei ai, ʻese le 3000 mo le ʻafioga ʻi Tamapuleʻanga. ʻE ʻese le 5000 mai maʻa. Naʻa ngai mamao le meʻa ʻoku te sau ai. ʻO ʻi natou ʻe toko fā mai tatou mafutaga ʻe fesoasoani ki tau mafutaga taeao. Ia se ʻi faʻiloa atu ia fakalava au, ia mai ia fana. ʻE ʻaua ʻe manaʻomia ʻetau fesoasoani taeao ia ʻi he tāpuekina ʻo e taumafataga meʻa. Ia ʻo le matou kau malanga mai Canberra, ia ʻuma loa tatou semina, toe foʻi fakamafanafana tatou meʻaʻai ni naʻa mai mo taeao. Taeao. ʻE se si meʻa fakamanatu. Hei, hei! Ho, ho! Ia, la, atu tatou tama mo si tatou fakamanatu muli. Taimi ʻo tatou misa taeao, ko le ʻafa le tasi. Ko le ʻafa le tasi le uli, ia le misa taeao. Fai atu ka ko misa la mo moe le kuo. Ia le mo mo mai o te fono, ia ka mo mole, feiloaʻi ai ko i. Fono tasi la sa taeao, fa mo ia tatou meʻaʻofa. Ia, ma le. Mai Samoa, misa, lau ʻAfio. ʻAi maka atu ni. ʻAi ā. Lei ʻoku ke, pea ke kau sulu pē ʻo ke, mene mo ia. Ora, sio. Ia, ʻo lea ua, sili ia le ʻAfio la ko, ka ko pei. ʻO tausaga, ʻe ʻape ka ko misa, ka kama ka ko ʻamaka le ʻafa sukasi. ʻO falo lava, ia mape ka ko pei ka au. Ia. ʻI hio ni mea ʻe mahana, ko e tasui, tasui, tasui. ʻO sa mai. Lava pale mai ma, lava mai to fase, ma ko fotu ma atu po. Ia, le la fa mai to. Ia ka kuku lai mai ke u ko fa o mo mai. Ua fa fe. ʻusumatua fafine, Lonu ʻo lau fānau. Sa matou patia patā, fetufaʻi ma fakasoa. Pea lava se meʻa lelei ʻauā le matou taʻeuma, lenei tausaga tāua le ʻIupeli sili le tamae, fakamolemole paʻu le tano lau kalasia, ma lau fakamanuiaʻanga, ʻi lunga ʻi matou taitokasi, mai matou ʻo Lonu, ʻo lau ʻEkalesia, Canberra ma New South Wales. ʻE Tamai, fakapaʻia le ʻau ʻosi taulanga, ma Sēnoti ʻAkono ma Faletua. ʻAunga fakapae ʻa le ʻOtua ʻi Tamai Sesa, fapea totofi ʻo nofo ʻa Pelesiteni ʻo Matagaluenga ʻe fia. Nofo ʻa tofi ʻo ʻau lotu. Ia, ke Tamai ʻe fakamanuia, ʻaumai lau kalasia matou te loto toa, matou te ō pē pipiʻi lau ʻAfio, ʻe moʻonia lau fesoasoani, ʻi la matou taufai. Fakapaʻia ʻi matou uma ʻi lou lava suafa, le Tama, le ʻAlo, mo le Agaga Paʻia. ʻĀmeni.